wha alo lava so mātou ngangana o se upu fo'i. Mātou te wha whailoa ia tuai loutou pa ia Samoa e le nevaenga o le toi wha awa wina o le tautua lo whalua le siu whongo le tai fau. Pa ia la ma whainga tāo lo tātua tunu. Ia mai lava i maunga maurulunga. Se ia pa ia maunga iti o lo tātua tunu. E ala lea e loutou whita wha whanga mai a te o tautu pa au ma ainga. E te nane fo'i o na o foi lo loa ma to taia mo to uli o lo tātua tunu. Ia se ia o lava e le whanawiti. Ia mātou te whawhelo ia tuai loutou pa ia ma loutou malu. Pa ia o le tala le lei. Ia awa au na te tofia lo tātua tua e so se whaitaulanga. Mātou te whawhelo ia tuai i loutou pa ia ma loutou mamalu le nei vaenga o le aso. A o tautua pea lo whalua le siu whongo le tai au fau mo o tau. Mātou te whawhelo ia tuai la le anganga whaaloalo. Ia malo le tau malo le folau i whaiva foi o le nei aso sa au tau whitai tunga iai. Ua mapu mai la ia e mese lam foi o le nei atunu o le ua o fitia i mātou i le pong sa. Ia e sa usua i le tai au i whaiva e masani ai ngā duenga. Ia te nane foi o nisi o i tūlangi a malo tātua tunu. Ia o loo ngā lue ina pea. Ia ngā luenga peo na masani ai le nei teimi mātou te whaafeiloa ia tuai. Ia māloa fua ai lau maua i le soifua manuia ma le langi mama o le pule whaito tasi ma le pule alofa lea alo tātou te pa au le langi. Ia e alo maia o le toi wha aua wina le nei o le tautua alo whalewa lese o le si ufonga o le tai au fau mo loutou pa ia mo loutou malu mo le nei fwoi whai tū la. Vai atu na i tūla na tau mafuta ai le amatanga fwoi o le tautua le nei whalewa lesi ia ma le sunga le whaife au whaafenga inga ia misi po wina tanga loa ia ma le porkalamere na ia utou manuia ia o le nei vaenga o le toi whaawa wina o le tautua alo whalewa lesi o le si ufonga le tai au fau walo maia o autou ona le nei o le tātou mafuta atu ia o au nei o soi foi na se sua fatasi ai ma le tātou insinia wa amataina le tautua i le nei fiafi le faltua ia viro so la uru stemi foi fatasi mai fionga le fatonu tsunga la wa ia tu la epa so fatai so mo le tautua ina pea o loutou pa ia ma loutou malu por klame fofoina mo le nei a fiafi mo le tautua lo falwalesi ia o le a se taimi ona laulawina atu lea o mātou fuafuanga fo ia mese por kalame pe on tapena ma ia i le nei aso ia e alo maia loutou pa ia ua mafuta mai ia tautou te mali im whailaunga ia i teinane fo i o whaletua matausi ma lo se o le nuu a uo ma paanga ma le au mea mamaya le nei au nanga ia e mese fo i au na pa ia le tua o loo a vea pea le nei ala leo ma o tau fonga anga ia usi mai whaafonga o le pesele nei o le atai nā tu whaapitoa momoli atoia o le whaanga o le si ufonga o le tai au fau i loutou mafuta ma loutou fantasi mai usi mai whaafonga.
toi sefulu ma le 2 minuti ona tane o le tūlai fitu i le toi whaawawina le neo le tautua aro whare wale se o si whonga le tai au whau mo lo taupa ia i le nivaenga o le nei aso lulu o le aso lua sefulu ma le lua o le masina o Januari ia whaafeiloa ia tu fo i nisi o le atunu o mafuta mai le nei taimi ia mātou te whaafeiloa ia tu e le nganga whaaloalo i le mafuta mai o le sunga ia pira tu i langi le ngata i lea ia o le whaatasi mai o le sunga ia whaitau tango mālo so i fua manuia i lau fionga tango whaafte tele lava o le nai manuia le ngata i lea o po nasi tangata ia Jesse whaatau talo whalama i le ngata i lea o le sunga ia pūlou ama talo whalama tuana i tau tu i loma MV mālo so i fua manuia ma le whaafte ia tu le whaatasi mai o le fo ua mafuta mai le whailau tusi o le whale le langa klopo le tua ia tala peili malo le folau tala i le nei aso malo le ngā lue whaaftai le whaatasi mai o le whale tua ia le sina tokuma malo le soi fua manuia le sina whaaftai tele lava i le mafuta mai le nei vaenga o le tautua lo whale walesi e whaapea whaana whaatalo whaatu le mafuta mai o tomatise e se kia en lina asi malo le soi fua manuia e whaapea whaana whaafeilo ia tu ia MKN Nasalio o le sunga ia a fono tea shop e whaatalo whaatu i le mafuta mai o le whaletua ia whaai tanu wasa malo so i fuamunuia ia te o le tina o ngā ruenga ia a o le tusi fwoi o le tātou au nanga nei malo so i fua ia whaaftai le whaatisi mai manuia tele le nei po alo whaatu i le sunga le whaafengainga te nane o le tina o ngā ruenga whaaftai le nga te leo le whaafeilo i le ngā whaaloalo le whatalenga ia fia ui vi tawa to o lima whapea fo en whaatalo whai a misiona mika o ke nese setu siu taula papa ia malolo so i fuamanuia e whaafeilo ia tu i le whaatasi mai o le fionga ia ngale moni mana te nari en puni poa o tautua mafuta mai au kilani New Zealand malolo so i fuamanuia i lau fionga ngale moni mana ia whaaftai o le nae maawalunga le au ino le maasina le so fuamanuia ia ua whaatasi mai foi ia e whaafeilo ia tu i le nganga fia malolo so i fua ia tu i leu so e whapea fwoi o na whaafeilo e atu ia GT Shiva, Marlow Style Home Bakery, tāno whalava, i le ngata i leo, Daniel Peters whaaita. E whaafeilo e atu fwoi le ngang whaaloalo, e le whaatisi mai o le whionga le whaipule, le ngai a au mua a mata, e le ngata i lea o le sunga ia tiasa ngau, po tiasa, tāno whalava, Marlow so i fua, after tele lama i le whaatasi mai o loutou pa ia i le ni vaenga o le tautua whaawau o le si ufonga le tai whau le nei aso. Porkalame whaatatia ma fuafua i le nei a fiafi ia o le tūlae a whalole tūlae ono ia o na outou whaafonga lei a tātou whaalinga whaapisinisi tāli tūlae fitu o tātou tala mai le tātou atunu i Samoa e whapea fwoi ma tala o vai whanua i le nei atunu ma le nei tūlangi o loo mātou tautua atuai. O whaelo i mai le whatalenga ia whiaui whatalo whātou lau sunga la o aso e fwoina le nā fwoi ua e se i lau tautua wā le whaafonga tupu matamali le au fwelo loa o se o tātou atunu i so o se vaenga o kelope ia lo ia i o whaiva manaia ia lele maria laukia. Alo, whaafte tene lama e le whautautanga fo e lauto wha ua mātou māuatu whaaftai le whailo i mai. Ia mese fo i o manuianga e pe ona e vāngana whitala i ai whaafte tene lama a whiaui. Manuia fuafuanga o le nei aso e whianga i ai ma lauto wha ma le ainga. E whatalo whātu fo i a tau anu ngā tolo ai e le ngā te leo alofa tiai, tā alofa lama, mālo so i fuamanuia, a whatai loutou whaatasi mai. A whale tūlai ono, tātou whaaringa whaapisinisi, le tūlai fitu, ia o noutou whaafonga lea, i tala mai lo tātou atunu i Samoa, ia e tenane fo i po ani tutupu, ia i vai whanua fo i o le nei State of California,
ia ma tua tu foi e le lautelenga o le nei atunu malosi le lulangi ia tena ne foi a mata upu ngonga pe o no to maua mai i lunga o le upenga tu failangi ia tena ne foi o news e pe ona momoli atu e televise ma TV SS ia i le ngase foi o upu fai o malo le ni atunu i le tau mawhai e fo i o nisi vaenga wha upwhai ia ame seina le tofi presidene ia mai le na filifilia e lea tunu ta ia le nei malo ia a tonu lau ta pena ma iei ia le tato whai news fo i o lo whea ngai matala o le nei tunu ia tūlanga e pe ona ia le ngase o upwhai o malo i le nei tunu tali tūlai fitu o nau tō whaafonga lea tato talafou le ngata Samoa ia a o le nei fo ia tunu o lo mātou ngāluru e atu ai. E whawhelo e atu le nganga whaaloalo i le whatasi mai o le sunga ia Niko Kalolo se iuli Niko. E whapefo i a sunga ia Wheletiki, whatalo whantu ia Talilei te whau i Malo, Falling a Sao Freedom Peter, ia whapefo i an whatalo whantu sunga whaife au ia Earl Enesi, ia ma leuso siampini ia whatato o loo mafuta mai. O le fo i lau whelo i mai, futalengi a whiaui, ia i le tātou insinia o le nipo, ia whatalo whantu fo i le whionga le whatonu, tuila epa whaftai sua, maa lolo so i fua manuia, ia ua whaftai tere lava mitawa, e tusai o le whelo i mai, e whatalo whantu fo i le mafuta mai o le tumaita ia whei mei li nai, o loo mafuta mai, ia, e le ngatai lea, o le fo i lau whelo i mai se uso sempini leo whaftai, Malia e Melisete mori o vili Paul, talo falama Malia, malo so i fua whaftai le whatasi mai. O le uto i 5 minute o na tā leo le tūla e fitu. Ia, si mai lan whafonga. O se sinu nei a tātou pese pe o na fuafuaina. Ia, mō le whaanofo ngofia ina fo i o whina ngalo. Ia, a wāla uto whafonga anga.
te ai nele tu lai fitu na sa tu fa fonga mai i si fonga matongo fie o le o foi pese la wi lo i na foi ona po le code na lis o lo so ya muri anga mama ia o le sunga ya vea o le sunga ya mala pio tamaya sa tu ye weekend sa mo i na ona po o le original la o le colina sa colina li si ia pio na a mataina ye e muri anga o vea ia mo sunga ya si osi le was wafa tu funga ne e pita yane ia ona fa se tu angalu le si osi asu ia tu ele so ya bala bala yo kamaya sa pe tuli loa e vanga ina no po a tatai na le fritali malo le na le tusitala ia ona muri ane le a mauar company mai sapani ia ona suia i fo le o ingoa ia pe upito i lumo le upu sapani na sa ina kitano ia ai fa muri le tusitala e se fa ale matango fio o le toe to manatu e inaso le anga o le fa ilile ia e na le luaki tarama le se kempalau ai a pepese mai la ma ta mai e pe ia o le food band foi le e le keyboard ai se li liuia la kama e feula mai pu ia o la to fofonga na e pe ia o la e li pu fa kasi Manuel Armstrong i ngaile il va ngara sa tumu e fo ia far kala puinaso ia e pela ina kitano tu stala utalai il Mount Vaya ia e pio kama ma kuanga le musika sai ai le fo e mafuta mai se tasi fo o tama tu ai o fa ili na no po lo fa wa pe ni no po
ia le fionga ngal mana te nari tautua io ato e fo i tua ma fo funga ma manatu ia pe ia le ko yo ia ina na po ai fa aftai tele amo nai fa fi fianga matango fia ia fo ia fa ia matatu to fo ia le anga e tele ata la anga o musika ia e tofu ale tangata ia malana tala e fai le pese ma le pese le tu ai ngā musika ia mise la tamatua ia e pe ia o lau to e tala voua i nā le so i fua pe a koe kalangoa i ai ai mātango fie le whaafonga anga ia o lo fai ala ma tu atu ia whaafonga fie fo i o tō whina ngalo whaafta ia tu sunga ia Niko Kalolo Niko e tu sai fo i o le whaafeilo i mai ia le fo i la e whaafta ia tu ia tamatuai o le manu Samoa fata e tu sai o le whilo i mai ia manatu la le tūlanga lea Black and White Boxing Club ia piwa e pi whaila si fite e na i o lo finangalo fata ma sota mai tau i ai langa pise i o au le leie i nao na po i tamilsanga tātou i le iuni ia pia ia e moni ala e tutupu ai fo ila ni whaalave lave i nisi taimi o taalonga ai apa uala i au fusu o au laka pi ai pi e ta u au fusu i tu tonu o le malai o tātou le pia pak ia e pi e la ve ai taxes i le au fusu le na whangali o vai lele ia e pi o au na a le la e pi o fau le mai tau atu ia le ua o whaakala pufusu mai e fo ila mal Black and White o lo o whaaftai atu le sunga i le ao ia se tasi fo o tātou forma manu Samoa ia na amataina mai le venga i lungo o tātou au tu sai o whaafeilo i mai fata whaaftai whaafeilo i atu i le whatasmai o le whionga ia afualo neli te iulu tālo whalama i lau whionga ma lo so i fōmunuia langa vale tito e le ngata i leo le whatalo whatu ia tangaloa Sam Leota ua whilo i mai fo i ma whatasimai whale tua ia reisa whaia ma lo so i fōmunuia reisa whatato o se wa ai o dua i la vea i le coronavirus i le ngā ua asa mai le vasa mai le Silk Route Marco Polo se ua whainga se kangaka ia sainga e mo i le leia ia manatu i ai e pise i o lo o whai aso e suenga la usaintisima fo mai popoto fo i nei po le ale ua o lato mau e fitu i tu a inga virus o le corona le o le ala e le o mai loa le lei po le a se le tu a inga le virus o le corona le wei nei a mise la o le stete le o Washington i Seattle ma Tacoma ma aifa pena ona fuafua lole i se vai la au moni e ono tongfiti ai o le mea maalie la fata ma le whaafonga anga le atunu ona e lea o lea ele i maua le lei po lea le po ngā whea o le fitu virus ese lea e maua mai ei la le wha mai leo le korona ele i maua fo i la se vai po se whala au e ono tongfiti ai e pi fōlinga mai le whaalongolongo atu i le whono al kapen al palemene tātou e pi se i o laua maua e stuia ri se mai la au e fua ianga saunoanga e mate ianga o fia o lona winga ia e ia te oea le fua o lo finangalo e wha upu aile mea e pi se i ai atu la i nei atu nuu ata mamai o na fō mai ma o na saintisi o le fau le tau nuu mai o le mai Amerika nei ai mo fai tau fia se lau saina o mali li wai ia o foi na ia saina ia le o mai lo foi po ani ala tou sa i linga ia po ngā whea o le fitu siama ia o le mai le mafuai ona pesi le mai le nei temi ona le mauai le o se vai la o lo fa au pe ma fa tope ai pise i
o le mai ka waku I sa unuanga kai o kako ku ngu fata ma la fa fonga pese o la wa mau sa mo se ton fitio me ona o lo o to fa fonga fo iai si le fo la to fa fonga anga ma fa winga ina o la fonga ma fina ngalo le fono ia nai lo sa ma to fo mai tau iai ai talo si ia va ve maua sa ili linga fo ia le au popoto ia se tonga fiti o le mea o le mea silo na leanga ia langa o le wali ali mai fa mai le asaina o le pesil furu ia makau nei ona fainga ta ia le ona fua po o ta itale o pesia langa o le fo I furu ai fa aftai mo fina ngalo pe ona mai feilo ai mai tana peli tana fala mai lo ftelinga se faina so I fo mo ia malo la mo fa malo si tute manga ro masani amnu ya tule to mo le unanga mo por kalame a mesel nga ruenga insinia faltu ya vira ya manu tele na fiafi malo faatu aftai tela tala ya wa mana ba tu vira il fale ya le u fa awa wina ele fianga le fa tonu tatu unanga ile ni po mo nga fa alo e fa felo ya tu ya tuli le fi fatai talo falava tuli le nga telea ya o le mafuta mai fo o ankole le mai siero le sa Samuel le ana le sa va ia ne o te o pesiele el fa ma ile na wa mata mai ate auto ai fa afte tele na manuia fa afte fo el fa tsimai fe lo mai fo ia raise fa ia fa afte tele la ma raise el fa fe lo mai manuia fo I fo fuanga lo fe ngai el fa le tu ele ni po langa vale tito fa talo fa tu por kalame ma na ia fa manuia tu le tu ia tu ia mo pe malosi fatino fa malulua tualanga vale ale a tono o faita wina ia lo fina ngalo feilo ai mai ia e pise I o tele ele aise se le leia te o faita wina ile ngana le walu I lungo Facebook ai la tau mafai atu pe ai se malo se mafai ai ti ute ma fuanga ai ale tapo inga male fa fonga anga si o tatu atunu alo fa anga o masalo po le momoli alo fa anga momoli atu nei Alaska o fai lava si malulu o le nei atunu alo fa atu e makango fie foi tuia ia faingo o le ngangana le ia le pe fa pu le alofa ile fatu ai fa ftai tele fa ftai langa vale e tu sai o le sau dronga fa feilo ai mai ia ai mise fo fa manuyanga ia ma alofa anga e pe ona momori mai o so mato manatu langa vale ia tone fo manuia o le tua maua ai le mafana fana ia o ngotia o tau le malulu o lo tau I tūlangi. E le anga e whai asi malulu a ati tele o tau, talo whai. Ai maua pēle mawhanawhana mai le tua. Ia e tusai o tūlanga o le tau e pe o na iai le ni fwoi mai tau. Ai whaftai mo le whailoa I mai. Ia manu ia tele a fuanga o le ni a whiawhi. Ia whaasolo atu le teimi malulu ai, whaftai. Whawhelo e atua ia pōpua ngā pa ia aua e le ngā te leo a inga si o reu pena. Taulia I candle, tālofa lava, mālol soi fua manuia I loutou pa ia. O le anganga whaaftai o no loutou lango mai pea ia a o le mafuta mai pe o nei ai fo I le nei pō. Tiuli whataif, tālofa lava I lausunga le a oa o soi fuina. Salo o le malo le soi fua manuia whaamuli e fo I le sunga I le IT I ele tua toe maua le neia wanoa e toe wha wai tiu te masani pei ona o tau whianga iai talofa lava whaaftai tele a tiuli whatai e tusai o le whiloa I mai foi ia tātou whemori tai pea le nā nganga o le whaafeiloai, whaatalofa, ia mai iai fo ileanga le leo le tua I fuanga
o le tinama le ainga i le nipo whaaftai. Talo whaatu le maafta mai o whaautu Jennings, talo whalama utu, malo lava le soifua whaaftai tele fo i le whaatasi mai, alo le whaatu le unanga si whango le tai o fau. Maria Fatima le male talofa, malo le soifua. Whata to, nga a maka fo i sainga aui. Ma ai ua e wha mea alofa sainga se fo a maka fo i sainga le SAR. Ma ai ua wha mea alofa e sainga se fo le corona. Ia, tātou talu sia ia e a maka mai sainga se fo ia ai longa e kea i saina i le vaenga. E whatalo whātu ia super tight tū lau, le ngatai leo, le Thompson, ma lor so i whamonuia. Dave se ui whale mua, tālo whalawa. Ma lo whaaftai tele ai li whaatasi mai. Sifuru mo leo no minu te te ainei tū lai fitu. Toi whaasa o atu o tātou teimi o tātou porkalame. Awhale tū lai fitu o tātou whaaringa whaapisinisi. Tāli tū lai malu o tātou tala mai Samoa. E langa te lea. Ia o tala foi o lau whanua o le nei atunu. Le masani ai ose, ma lor so i fua. Whaaftai tele lama i lo whaatasi mai. Ia o le a vai foi o le tātou maafutanga le nei teimi, si mai lau tō whaafonga i se pese ua tapena i ai. Mō le nei a fiafi. tō whaafonga mai pēi whaafewhianga au whai pese sui whiwhiloi. I le ni vaenga o le whaawawina o le tautua o wharewane si o si whonga le tai au whau.
o le temi ua iai o le ua lua se fulu nei minute te aineli tu la fitu. Mafuta mai fo inisi o le antunuu, ia te nane o pa ia fo i wo u mafuta mai, fa feilo ia toi lenga fa alo alo, i le fata si mai o le songa ia pen pi vai, e lenga te lea, ia o songa ia sa vea ta auta suru vale. Fa feilo ia te fo il fata si mai o Nikola ulu, ua feilo i mai Maria Fatima le vale tala fana vale usunga so i fo ina male fionga le fatonu sua. O le pese mo le manao, o beautiful sister Luisa Fa'amausili. Birthday, may our God, Lord, bless with you many more wonderful years to come. I love you always. Pese ile lua filfilinga. Lua filfilinga. Fa'aftai lava. Ia. O le ata pena atu la, masa ili atu le lua filfilinga. Ai atonu mo tūlanga o aso soifua. Ia pe ona maua atu le aso soifua le nei o le tamaitai a Luisa Fa'amausili. Ia. O le a tausa ili fo ila le pese pe ona e talo sangaina mai ai Maria. Ia ona whaalau tele atu leo se whaamanuianga fo i. Ia mo le aso whanau o tamaitai a Luisa Fa'amausili. E whaftai tele lama mo tūlanga pe ona wheloa i mai ai. E whatalo whatu fo i le whatasi mai, ia o le tamaitai a ese fo leni, ma lor so i fua ese, ua mai se unga fo i ma loa loa aso, o e pisi ngā ruenga a o tātou le au wheloa i ai. Ale ngā fia fio, nai maurunga leo inon masina pua manuia e te o le tamaitai. Whaftai tele lava i le whatasi mai, manuia fuafuanga o lo whenga iai le ni pō. E whawhelo e atu fo i le ngā whaaloalo i le whatasi mai o le tamaitai a Victoria South. Whaftai le atua o le naimanuia Victoria. Ia whaftai fo i le whatasi mai. Lua sifuru mo le 2 minute te ainele tu la fitu. Ia pe ona whonga inatu a whale tu la fitu. O tātou whaalinga whaapisinisi. Tale tu la malu. O tātou tala mai Samoa. E tenane fo i o vai whanua o le nei tūlangi ma le nei atunu o lo mātou ngā ruru e atu ai. E whatalo whātu fo i le whatasi mai o le sunga ia lea lea whauatea. Ua mafuta mai fo i le whatalainga ia tapunu uanga vale. Ia o se tasi fo i o sui whatsalalau ai tau malele o le nei au nanga o le si whonga le taia fau. Ma lor sui fo manuia i lau tofā o whatalainga tapunu. Alor ngā ruru e le ni aso, ia whaaftai o tātou mafuta, o le nei manuia le alofa o le tua. Ia, atonu ua. Maua le pese, e pe o na talo sangaina Maria. Ia, a whai o whaafonga mai a Luisa Fa'amausili. Ia, o alo whaanga nei mai a Maria Fatima le vale. Ia ma moonga, e pe o na sau no iai Maria, anga le leile atua, le soifua turui, i na ia mawai pea nisi taimi tā ua whapenei le lumanai, ia walo soifua ngalue, ia malo siva solo, ia pe una iei fo i le tātou mafutanga, pea whai o whaafonga mai al tamaita i alo isa, ia mole atoi fo i alo whaanga, whaamanuianga le ni whale walesi, ia le whaamanutuina o lo wa soifua, lo isa Fa'amausili, ia tō mau pēle alofa o le atua i le soifuanga lua ia te oil tamaitai mara. Ia e usi mai lan whaafonga. No other lover ever really cared. When I reach out for you, you've always been there. Now I'm so far away and baby I'm scared.
I never knew lonely till you. You are my rock and the strength that I need to keep me safe in this path that I lead. Now I'm so far away and make me believe I never knew lonely till you. Never knew lonely could be so cruel. Never knew lonely could tear you in two. Never loved someone like I love you. I never knew lonely till you. I can't make it that the times I've been gone. I prove I love you in the words of this song. Back in your arms, girl, is where I belong. I never knew lonely till you. Never knew lonely could be so cruel. Never knew lonely could tear you in two. Never loved someone like I love you. I never knew lonely till you. Never knew lonely could be so cruel. Never knew lonely could tear you in two. Never loved someone like I love you. I never knew lonely till you. I never loved someone like I love you. I never knew lonely till you. Tonu whamoneina le whaafunga mai Maria. Ia te nane fwoi o le teine aso whanau. Ia e tūranga fwoi o whaafia e pe ona e mana umia. Ia awa whaamanuianga mo le aso whanau o se uso. Ia e whaaftai tele lava mo ia vaenga. Lusfuru malu minute te ainele tūlai fitu. Ia ua toia o ni nai minute ona o atule stasi fwoi o porkalame pe ona fuafuaina. O le mai tau iai nei fo i aso. Le whenga iai ma le tau malulu. Ia pise i o le awa amata o na sui sui. O iei se suinga. O na a mai tau iei le amatanga o le tau malulu. E la lata ane le afole wha wa amata o na pongisa. E le itaina le lima ua matua i le mawhai au na toi whaise mea i le pongisa se ngā rua ngai whafo. Ia ao le ala ua mai tau ina fo i sia mai tau wha le atoa i le nei vai tau. Ia e la lata i le tūlai lima i le so o le ae malama lama. Ia e pise i la e uta mai tau atu i le ua amatau na i suinga. E pe ua tau anga inga i atu ina whai atu i le vai teimi e umai fo i le tau maluru e whenga i ma tau i le nei tūlangi. Me se o le nei atu nu o lo mātu nu no fwai. O na iei fo i lea e suinga o le tau e pe o na masani ai. Ai e pe ia o na mai tauina fo i nisi fo i o le tātou au mafuta le nei po o lo o awhiwhio i Alaska. Ia e le ai ase tala fo i le whaititi ai le moni o tūlanga i le malulu
o lea fo'i vaenga o le nei atunu. Ia te nane fo'i o lei tūlangi e pe una awhiwhi papa au e nisi fo'i o le tātou maafutanga i le nei po. O ua maafuta mai fo'i le tamaitai a o lita maa vaenga, maa lolo soifua o lita, ia masalo ai ua e mapui a inga e tusai o le whiangai mga luenga o le nei aso, maa lolo ngā lue, maafutai le maafuta mai. Usi mai lana whaafonga, tātou whaalinga whaapisinisi nei ne ua awhatonu le tūlai fitu. Ia, ne se i toi fitu na ia tātou masini, ia, ona o tō whaafonga mai lea, iosi mai lana whaafonga. Le tautua whaiwhaipea le Al Rupios Junior Canceria Market i le ai o Long Beach o lo o tautua ina o e Samoa i le fitu aso o le vai aso. Te tala i le valu le tai au se ia pa ia le iwa i le afiafi. Whaatumulia le maketi i so se o loa Samoa e te filifili ai. Maua tangatalo Samoa, talo fiti, pusa fai, pusa mamoe, pata mai New Zealand, tanga lauru au, pusa turkey tail, po muri pipi, maua le tau sami vela, mo tātou Samoa, mai le aso wharaile se i pa ia le aso sa. A o le tau sami Mexico la vai e te tala i le fitu aso le vai aso. Ma nei a fo i ai whai te swing o le tau sami, i oe, o ma te isi le talo ma le whaspoi masima, ai alo ane i se tau sami Mexico e wha masani ai. Fa tonu se po avela, ia po le size 2 mo aso whanau ma so se aso wha ilungaina. A fia lafo fo i se tupe wha momoli i Samoa ma so se atunu o le lanolangi. A wane ngalo, o lo iai fo i tutonu o le Al Rupios Junior Market, ia le au unanga le Vico by Western Union Money Transfer. Le Western Union malana au unanga, malana tautua, ua loa tausanga. E lafo nei, e maua nei, e uma nei fo i lona wha ngai na manatua e afe ane i le Al Rupios Market malana au unanga le malolo i le fitu aso o le vai aso. O le tuatusi 5 tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. Ia pe telefoniane i le telefoni 5 fa fitu tasi iwa valu. Fesili mo le ripule o Ruben Gonzalez ia po le tamaitai o fau le leisi uawi Myers. Manatua le au nanga i o Hello Al Rupios Junior Market i le fitu aso o le vai aso. Ua le ngata fo i la i le nei ai o Long Beach. Ia le tautua nisi fo i o alo le atunu o lo whaatuina la tau pisinisi e pe o na iai. Ia le pisinisi le nama le o loa a le sunga le Mexico le na ia Rupio. Ia ma le whalitua ia fau le lisi uau. Ia a ua a e fo i se manatu o nisi fo i o alo le atunu. Le tamaita ia Marietta Luana Nawa Winston. Ia masio na li o lo a fion papa au ile a Ayo Frisco, San Francisco, ile nei lama stete o California. Ia e peila o na iai le la pisinisi le na uta ua o le Sir Winston Funeral Services po le SWFS. O se whaamama a venga tele mo ele ngata o lo tātu atunuu. Ia a o tangata o atu motu e pei ona ia male lalolangi atoa fo i o tangata o lo a fium papa au le ni atunuu. O se whaamama a venga ma se fisosoani sili lea e iaile manatu. O e te tauao na utangia ma faturo iai ma faufaunga ai ta pena loa ona o mea tau maliu ele se tūlanga taungofie a o mai loa i e tūlanga o maliu i a inga ia o lona winga ua a ngai ma faufaunga i lātou e whaia tonu ma upo o le a inga e lunga ato le luas fulu afe tala noa i ai o le mafu angana lena
o le hae ane o se manatu o le tamatai ia luana ma sionalii ina ia faiso la sao e fesoasoani ai ua le gata o tatou tagata Samoa atunu ese o le Pasifika e tenane foʻi atunu ese o le lalolagi e au i ai le la fesoasoani o le tulaga la lenā ona ua malamalama lelei luana i le soifuaga faatatou i Samoa e lē itiiti ia le taugatā ona o tulaga o faaaloaloga ia matulaga uma e pe ona iai tapenaga o maliu o lo tatou atunuu e ilala latou package na ua taʻua o le pre-need funeral arrangement e mafai ai ona o sia se feagaiga ma le SWFS ina ia mafai ona tongi se tupe e fai peimeni ai ia se tauafaʻi o se tupe e te fai feagaiga ai mai latou amata atu lava i le 5 afe 10 afe agaʻi luga o se faamāmā avega ma se fesoasoani sili lea ona tāua ona e lē faigofie tulaga o mea o maliu o le matagofie la o le feagaiga a e faamaoni ai totonu o le 2 tausaga po o le 3 tausaga lea o le feagaiga ai ai se faalavalave e ono aliali ma tupu mai i lou soifua ae leʻi aulia tausaga faatapulaʻaina o le feagaiga e mafai lava ona tāofia ai ina ua e maua atoa ma full covered atoa ia lau package i le tupe na outou o se feagaiga ai a tupu se faalavalave i luma mai o le tausaga na e ofaina ia pe a fai te faamaoni lai lau pemeni lea ia ona aua le te ato tuvale ma e popole o ngā whea lava o le lalolagi nei e tupu ai le faalavalave ate oe pe a fai te alu i ai saumalaga tafao e po tulaga foʻi o ngā luega tulaga o aʻoga ia le gata i lea o se mavaega e molimoli lou tino i Samoa a fai a ua o atu i ai a ua se 10 afe lau tupe ua ia e mafai lava ona ave na transfer lau se 10 afe lea i so se fale maliu lava i mea e ono fai ai outou sauniga ia e le gata foʻi lai lea a o vaega ese o le latou auaunaga le amaia o lou tino mai le falemaʻi fai i ia latou toga fitiga e aua ai neʻi afāina ia lou tino i tulaga o vaega e pei ona iai le se naunau taʻiga ina ia aua neʻi oʻi ai ia lou tino maliu e tapena uma e le Sir Winston Funeral Services ia le tulaga uma e o foʻi la pe a faatu lalaina lou tino ia pe faaliu e fuefuina ia pe o le a se finagalo o le maliega lea iā te oe ma lou auaiga ma le company cremate lou tino ia e au i ai le tautua ma le auaunaga a le Sir Winston Funeral Services vaega uma la e ono fia malamalama atili i ai le pre-need funeral arrangements lea ma le feagaiga o le aosi pe a fai ua i ai se manatu faapena ia te oe e te tauloa ona fai i le temi lenei ae leʻi tutupu mai ni pefea ma laauane i le fitu o fitu 652 o le telefoni lena le ofisa ia po le tamaitaʻi a Marietta Luana Nawa Winston i le telefoni 323 valutasi o valu ua le gata foʻi la i le fale maliu le auaunaga a le faletua iā Luana ia masionali ia a ua faalautele atu la auaunaga ina ia iai lava so la sao e tautuaina ai le paia o le fanau le atua i le lalolagi nei i o atu i ai la auaunaga ia ua le gata ai la i le fale maliu aua iai foʻi sia la company lenā i mea tau finance o le company la lenā ua taʻua o le Sir Winston Financial Center o le latou auaunaga soasoani ai so se tagata lava i mea tau home loans so se loan lava i mea tau fale e awhia ai le FAH, refinance, reverse mortgage, jumbo loans and VA loans. Ia po i latou fo i sai vaenga au ma
fita le nei atunu. E le ngata foi la I le vaenga. Ia a o loan tau pisinisi commercial loans. Mawhai o na fisoasani malosi ai le SWFC. E le ngata foi la ilea. E mawhai o na o lātou au unaina le pa ia o so stangata lava I mea tau real estate investment. I tūlanga o meo fale whatau atu ma fale whatau mai. O tūlanga o life insurance o lisi lea vaenga maua lunga o lea unanga lea. So se tu ainga life insurance lava e o atu iai la lātou au unanga. E mese fo I lātou e le mawhai o na insure o lātou soifua o lātou health issues. E iai la lātou au unanga ia malo lātou anga waa e mawhai ai o na whaatino se au se fisoaswani mo oe. O fo I lae te popole pe te atu ngalu ia pe a whai ele ai sau nu mela ele nei atunu. Ia po sau social security number. Ia na o le whaafisau tai lava tala noa ia o na ofo I nā tule o le tautua ma le fisoaswani aluana ia masio nā lii ile la company ile nā ia whaafisau tai ane telefoni e pe on tā ua telefoni whia vea ia le whaletua ia Marietta Luana Nawa Winston tolu lua tolu tasi fitu valu tasi o valu. Ia o nei company na o lo o tu mai pea lo lantu tau au so swani malosi mai ia ile au nanga nei ia wala fo ile tau tuaina o lo tau pa ia ma lo tau malu. O le o to sfur maraiva minute ia ona tā lea o le tu la valu tā le tu la valu ia o tatu tala mai Samoa ia te nane fo o mea o lo tutupu le nei tu langi ia ma tala o le nei atunu. O le saunoanga ma le moli mau mai a reisa whaia whaia siti munga ma malulula la tō pitonu ia o tau mawha o tu o afi timu whapea le tōnu ala ua sao ia ile fuafuanga al whalitua ia reisa o le kōpai kokoa malo whaafitai e peye e whaauso mata ai le kōpai koko le a reisa ia pea e tau mawha a to toi ni puta se lua ia o ele su e fuina o ele tu ila epa io na fa umalo le o la ipo pai ai fa aftai te la mo fa mata iris e fa talo fa tu so a finile ma futa mai New Zealand malo fa aftai te la niki o na manuia ia fa aftai fo fa te smai lo te la tu mo tau mila ne taumu ele ngate leo Eddie Senior Tavoi Chenny Lee Miko Scanlon ultimate tina matua ya tangi to minusi lia ta seu malo to kuma file mulu unga ya male fa tasi mai ultimate ya papalolo Mary Collins fa ta lo fa to ilo to pa ia malu to malu le nga fa lo ta lo fa ta lo flava malo so fo manuia male langi mama e fa fa ile tu o tato mafuta ilo na lofa o manuia uma tato I ona awanga lei Elenga tele o le to ai tonu mai o le sopo mata pulenga tamate tano fa mata malo lava fa aftai ele fantasy mai. Ia la to wa foi la le tato maftanga ia I se fa fianga moli atu mo o tau simar fa fa. Tato nei pese mo matu uma lava so tato tunu. Lo valea le o poto ai la vanga ia si matu ai. Tola manatu
toa lono toe Sema maea ai lo tapa moe moe Paula volta mighty Leleu sitai Hai ona ole malosi Potole atamai Aule tata usinga Ia fama oni Ia tausi se ia oile oti O le ua tuas furu mara tasi ne minute o na tā leo le tūlai malu. Moli o tu pea awala o tō whita whaafonga mai. Whaafifianga a whai peso i whiwhiloi le ni vāenga o na tātou maafutanga i lunga le Facebook Live. Ai wani ngalo, ia lo ola tu fo i le tātou app. Ia wāle tautua ina fo i o lo tō pa ia ma lo tō mamalu. Whawhelo e tu fo i nisi fo i o paanga maua le ni o nanga o maafuta mai whatalo whatuai i le fianga ya savea la vea lio. E lenga te lea o le fianga ya tole force manama ma lol so i fomonia.
le foi la o fe lo mai le tuma ta ya papa lo Mary Collins fa fe lo ya tu brothers o foina ma le sunga le IT o lo lua tautu ina se o tatu tunu i le nei fiafi o lo mafuta atu Christchurch New Zealand o lo asiasi mai fa nau o lo au mau i le nei foi fa ai tu o le nei la lolangi manuia le fenga yai matiute ma ngā luenga o le tautu ina o se o tatu tunu i le nei yaso o lo fatele atu mo uto uma and God bless alo faaftai tele a papalolo tu sai o feilo i mai ia le ngatele ia o tulanga fo e pe ona ua mawatu ia o a se singa lava fo i alu mafanau Christchurch New Zealand o tele mai loa papalolo a wa o leisi lea e pitu te i a o aso umamai atale o i Christchurch pe tatele i alu i New Zealand ona o le matango fio Christchurch i nao na po sa iele ta unga le na o le ayo funga la au ya me se fo o le tele o mata anga ese na iai o le isi apito nu upi fa ale i longa so na te wina fa matango fia ese lo nau i le matango fio o le aile o Picton le tau nu ia Ferris fo ie whamalanga i le wā motu au Christchurch ala ia e talu ana whaaleanga ina i na fo le mea na tupu mafui talu anga whaaleanga ina le mafui ia peo i naua a mata ia me se la lesi kathiro tele na sa ia ina i talane le mamau mo le square ia tata o faisi leva o ngata la o Christchurch lua fe malilima ia wa over malsful tau sanga sa valia le lua se fulu ia tatele i loa la po o toe se tūlanga o iai po o mawhai o na toe whaafo i le matango fio le ai e pe o na iai teimi o mamai e whaafte tele a papaloloa ia anga le leile atua e tu sai fo i o maafutanga manai whanau ia e me se fo i ia e le whaingo fio le mea o le whamaranga e iei lava le maatui ma le maangau ia e wha lawe au ia au le soifua fo i e ono a whai nai a ia ta ina le anga le leo le tua ia o rua masua a o whianga e ma se singa i whanau manuia le au mawai i le nei vai tau o se fuanga mane a se singa i New Zealand aftai sima fiu ma lor so fua aftai tele la vai sima manuia fuanga o lo fianga i maoe lenga teilea o le fa feilo e atu le fata se mai o fai e sea tali ulu pa pe fo an fata lo fatu le fale tua ya tamo fai papali po vi ma lor so fu manuia ya te urua tamaitai fai e sea ma tamo fai o le foi lau feilo i mai le fionga to le fo talo fala vai lo sunga le o so foi na ma lor on sai fata lo fatu foi lo fionga i le IT ma lor so fu manuia ma le langi mama i le lua va se lua manuia tele le tautua le nia fiafi alo fa afte tele lava a lai loa lau fionga le to le fo tu e tu ia vaenga pe ona e a feilo i mai ai ia salo o to e taunu manuia lau fainga malanga to e tene Wellington ia fa afte tele lava i le feilo i mai e fatalo fatu fo le fatu mai o le sunga te akono ia Sam o le fatu tu ia Toy Jennings ia ma lora ngā lulu e le ni yaso fa aftai o le na ua pale ia ma ua manuia foi fuanga e pe ona fianga iai lo fangia le tua peimi malo lo le nei po ai fa aftai tele lava i le mafuta mai pea a tautua le falua le se fonga le tai fo a wa sa mo na tangata i vai panoa ese o le lalo nei lo au iai sa matu leo fa aftai tele le fats mai fa feilo im fatalo fat foi e le sunga ya file mulu unga palo file mu se o te vai no ya file mu ma ona tu sape le se pai ai te vai lo i lo suafa ia
ua malie fo le loto pe ia le ia se apapai I au tafa I wo fia ia ino wai fatasi mai ai o le ua feilo ai mai ia le mawhai lama o na whangaloina le tātou porkalame mātango fia ia tasi o le vai aso talo whai whaftai auangi koe ngalo file mu o la whapea o na whenga iei ma utau le tautuaina o le pa ia mani mamalu o le tātou tunu malo le ono sai malo le whai o le whaiva ia saunuanga mātango fie e lau sunga le kopo after tele la va file mu o le nganga fia fo ia ona o wai ule ne yaso a e pisi mfenga ia fi au tau tuaina le ainga ia malo nga lue after ile mafuta mai e tena ne fo o le fina ngalo e pe ona o le ua faitawina lo fina ngalo ia e mātou te mawhana lava fia tau tua Samoa ia pe au tau lango mai e me se foi ia o tātou o tātou mafuta I nei e o ne ngalo lo o whaatau pepa e pe ia ona le o toe pose lilo file mu o le te to fito le tau sangare nei o le la fai mai o tātou lo whanua I le malai le nā I Carson a matal ta alonga I le asolos furu mo le iwa o Februari whai uina I le amatanga o mati le aso mua mua o le alai whea ngai nei le whaatono o le si ufonga o le taia fau le sunga ia tui la epa sua whaaftai sua ma le tai o le Samoa ua tasi le whionga ia Samoa tiu pita le I ataua ma le promoting o le taalonga lea I o tātou tangata pise I o le nae ma tele le tālai ma le whaalau I loa ina I ekalisia ma pise I o le malusi anga leo le tātou community I nei tonu ekalisia o lo tapena fo la ia le sa ili ngā se leni a le Samoa utasi ma le si ufongo le taia fau e ala I le wha malo si ina o le promotion lea ona o fuafuanga ina ia iai sa tātou whaatali ia a e te tau fo ona iai se taimi tātou te tau mawai ai ma le au le tātou au tai to fitu o le a malanga mai I nei o le tupela e maua le sa ili ngā se le ni le tau mwhaine o nai pepa pinko meka ia ua iei la wha moe o I la ua ia e tai ulu fo I le promotion lea ina ia tuulama le tupe I te tono le teu tusi ia ma tufa tu I nā ia li ta alo e fai fo I matali fai tau a le tātou community nei le county o LA ia I le toe taliu mai lea o le ta alonga ia I tātou ua leva tele ona alu ese atu le ta alonga ma laufanua o LA le la ua toe fo I mai ia ona iai leo le manatu o I la ua o lo tapena ina le wha moe lea ma lango fo I le LA Sevens ina ia umi o tau fiofi nei ele o LA ia le taito fitu whātau sanga le wale liu mai ai o lo tapena la ele HSBC LA Sevens rugby ia le tūlanga lea o no lo whea ngai le malai sa whatino ai Las Vegas ia mo le toi whaatele ina o le si mafuanga o le lua se furu valu e whai mai ai e taalonga le Olympics I California nei a o le malai la lea o le fua nei le HSBC LA Sevens e whai ai le taamilsanga leo le lakapi Sevens I le teimi o le Olympics le la i le wha moe o le director o le LA Sevens e le sunga ia Dan Lyle ia ma I la ua o lo tapena ina le wha moe le sunga ia tuila epa ma le whionga ia Samoa ina ia umi o na tau fiofi nei o le umi la lea ina ua fully mai le tātou community e lango a tole mele o lo mo miala ia le tātou community e lango e o
o tātou tickets la. E le whaataua i nei le si ufonga le taia fōu ma le Samoa ua tasi. E whaatau online ia tickets o le tālonga. Ia, o vaenga la ia e mō le whaafonga mai na mura uru ma filemu. Ia lo whaatau na i pepa. Ia e lua tāla e le poloka. Ia o le whaamoe moe le na ma le tō whāle na a ia fo i tamali i o le atunu. Sunga le ria o ia tuila e pasua whaaftai sua ma le fionga ia Samoa. O taiuru i ai le promoting o le tālonga. I o tātou lama tangata. Le ngata laia i o tātou tangata Samoa. Ia e mwhaifo ina tāla ia tuina e tātou wotonga, fiti, ia le atu maale sala o lo to telefo i tangata i nei. Pe a whai e masani ai. Ia omio na tutu mau. Ia le tālonga taito o fitu. Ia aungi koe o mamau kako i nisi stete. Ai o tūlanga nāna mura ungu file mu. Ia mna umia lani nai vaenga fisoson mai. Ina au sila fia le tātou telefoni i nei. Li mō no lua. Ia fo i le telefoni. 5 iwa o valutasi. 5 no lua. 5 valu. Iwa o valutasi le tātou telefoni. Wana au mai ia, nā fo i lono mela o mā telefoni ma sunga na oa. Ai whaaftai mō whaafonga mai. Ia awalane ingalo. O mea o malama a whai o tauta pena sau whale ainga food booths, ia information booths, o handicraft booths. E fiola ap umai lungo le internet. Le nala o tickets, go to le7srugby.com o malawane le telefoni na tasi valu iwa AXS dash TIX. O inala e te maua ai le ticket ia mo le taamilisanga i tutonu o le malai. I whatasi ai la mo le whaatumuina o awanoa ia mo po a whai o fieta pena sau whale ainga ia o a lava tūlanga e mana o mia e whaataua i le aso. Ia o ina e te pena ai ia tūlanga e pe una mo mia. E whatalo whātu lau whitalenga na mula uru fiso ia tēnea ne whaolo whale tua ia i le mafuta mai le foi lau mafuta mai stasi foi o suira nei au nanga tu mai ta ia mai na fai ai ta no fa lava mai na le foi lau felo ai mai mo le toile nga fa aftai felo ai tu foi tu mai ta ia mai na ia il pa io la tu mafuta nga fa langa kropo i le nei fiafi e fa felo ai tu foi fa tsmai o moe mai i sia fa pe foi le sunga ia Josia Ioane fa nene o le tamaita ia fou le leisi wawi mai so le fou felo ai mai mo le toile nga faaftai malo faaftai tele lava ele mafta mai malo nga lulu ele ne yaso e u faiva ile lo fo le tua ia a o mau lunga pea le lau le lei lo to soifua le u tatu mafuta ai faaftai risia lilo le va ma o fetu ta lo falava ele nga tele o le faafai lo ai mo le fata lo fa ya Ricky Apollo alo faaftai tele lava ele fatsi mai tolu minute ua te ai neli tūlai walu ia a tāl tātou peselea a maea ia o nou tō whaafonga le ia tātou tala ia o Samoa ma Amerikani. Ai
talofa mfafelo ia tu pa ia male lo su tanto watu no Samoa ia ma o mai fu tanto fase la longa le fu mo fai una tanto tu so ta ile ne yaso ia mo pelo tu so fu man manuia a o fenga ye matute ma faiva ile ne fu yaso ia alomai le nisi ne fa poponga o tanto tala mai Samoa o le tu mo ato tanto tala o lo la wolunga pe ai tau manga il fono tanga le pale mene le neva yaso I fela fo inga so yu fono le mata upo le misela le sa afia ile tunu ile tolu masina talwai o lo mafuri lava fina ngalo o suita itasi ile fau tu ina leo le mata ngalwenga o soifua malo lo ina I tanga itoa ile lumana ile toya afia o si o tanto wa tunu I se isi fa mai e toya ona alia mai pe foi la ona la nga mai le suifai pule o sa lenga le fionga o lo fiti va ai lo ia se isi fa mai o lo matua afia la tu asia ai mai se lava atu no o saina ma ko rea e matua nga ona afia ai e te tau lava ona au le fa mala ai le tatu matanga luenga o soifua malolo ina na tu rai le fionga le li pa le mia ma fa maonia o le nei fa mai matautia o le coronavirus sau noa ia tu le epa e te tau lava ona matua I mata I tu le e le pulenga o le soifua malolo ina ai mai se lava o le malava lele I faleolo I le femla ngai o tangata mai nei atu no ua afia I le nei fa mai e le te tau lava o na whaatanga ina mai tutonu o le tātou atu no I Samoa pe ama salomia wa afia I nei fa mai o nisi o tala o le taia ona le lana whaatau toi nai I la tau e to se fulu male ono mai nisi atu no ua maua la tau si te seni Samoa e nofo mawai I tutonu o Samoa nei o se sauninga whaapitoa na whaatau nuina il potufono o le kapeneta I le matanga luenga o le pale mia ma le kapeneta I le fonga fale ono le fale o fia me mata a famulino u le lua sa whaiele nei whaatautonga I lumo le fionga I le li pale mia whapea I ma le kapeneta ina ia tau sisia umatu utunga mai ainga o le ave ai nei tangata ma tangata nuu o Samoa o I latou o maua si te seni Samoa o lewa na ngā lulue tutonu le tunu ma apalai I moni o latou avanoa e nofo mauai Samoa. O le fionga I le taitai o le tunu le fionga tu le epa sa lele na sau noa I le sau noanga autu o le nei wha moe. Na ia wha ali ai o le tau sisia le lei o tu la fono manianga e ono o ia ai le tau le lei o Samoa ma tau vale ai le tunu o mafua anga tu pito ia e ma whai ai ono toe solo ia I le au fufue. Ia o latou si te seni ma whale o ngā ina ai. Fautua ina fo I tu le epa ia ngā lulue ma tautua le tu nuu ma le wha maoni I ti ute ma ngā luenga o lo o ngā lulue ai. O I latou na maua o latou si te seni e to wha tangata nuu mai Australia, to wha New Zealand, to lima mai Saina, tasi mai Fiji, tasi mai Papua New Guinea, ma le to tasi mai le tu nuu o Tonga. O ni ziutala ua iei nei se fufuanga ale pulenga o le ofisa o tangata ta whao mai mo mai fafo. Le toe whao o wina lea ma le whaatau no ina o le whaanga tamai le tai po o tu unga fautasi. O le ea fufuanga ale pulenga o turisi o se la tu whaalawi loa le amatanga o le nei tausanga I le anga I atu I le waitemi o le te wila ia se tema o le lua afe lua se furu. Whaalia le fionga I le polisili o pulenga le matanga luenga o turisi le fionga whamatua ainu le na tai sui fua. Talu mai le pa uma wala lo ai o tangata asiasi matulisi I le atunu ona o le afia ai le wha mai o le misela I le tausanga talu ai o iai neisa latou wha lawi loa I atunu I fafo. O nisi o latou ka lena o ta longa I le atunu e iai le fitu o malisi I le masina fou alo a fia I fo I matu unga waa fautasi I le taimi o le te wila ia se tema o le tausanga nei lava. Ua silia nei ma le tolu tausanga talu ona le toe vaia le tumu pe ona masani ai lunga o tali ngalu. I vai temi pe o le sisi ngā fua whapea I fo I ma le te wila. O tausanga o mawai na whaali ai le komiti sa whaatino ina ia tu unga fautasi na mafua ona le toe whaia ni tu unga ona ua tau le ai ni waa tutou. Le la o manatu le pulenga o le turisi I Samoa nei o le atalo sanga ina le pa ia mana mamalu o le kapeneta e au mai ese wha maoninga I toe wha taunu ina ai ia tu unga fautasi o le te wila I le nei tausanga. O nisi o tala e se lau afe tala Australia ua afe sosoani atua I nei le malo Samoa I le tunu o Australia
o le nei fesoasoani in taua atu i le hai komisi o Ausitalia i Samoa nei le susunga ia Sarah Moriarty. O se mea alofa a Samoa i le afia i o Ausitalia i le Malaya po o le mu o loo mawhati ai le nei atunuu. Na whaalia le tamaitai hai komisi lo na whaanga i tia whabea i ma le whawhitai ma ua mauti no ai e tangata Ausitalia le lango Samoa e ala i le tu atu leo lo lato tau au fisosoani matali atu i mawhatianga o lo whenga i ma tangata nuu a Ausitalia. E le ngata fu ila i lea o whananga mai le atu nuu lau tele e tu sa ai ma le afi o lo afi ai ia Ausitalia. O nisi o tatu talalava mai le palemene o le saunoanga le fionga i le sui faipule o whalea lili i sasai le fionga fui mono teo na ia fasilingi ai le minista ma le matanga aluenga o whamasinonga po le ale tūlanga uo i ai whamasino ia e to olua ia na whamalolo mai i le whaatino ina o lātou tiute. Na whaalia e fui mono e te tau lava o na whaia suenga ma mōlia ia whamasino o na ua tāwhi whea ai mea sina a inga i o lātou whaiunga. E iai le talitonunga e le mawhai o na toe awa o mai. O ila ua ia na whaamalolo o seve ali i pānapa vee whapea ai ma le fionga na nai poloma Ioane. O ila ua ia na whaamalolo le tu mau ai whai iai suenga o na onisi o whaasia i whai unga na lātou whaatino ina. E o mai lai le teminei e le i mo waifo sa whaalinga ma le fionga le li i menista o whaamsinonga o whenga i tonu lava ma le nei matanga luenga. O nisi o tātou tala ua whaalia mai nei e le iuni la kapi whaatina o le lalolangi le IRP o lo whatau teia le teitu fitu i Hamilton masini Ausitalia wa iai nei ni suinga fōu o tū la fono o le whaatino aina aile nei ta amilisanga o lea tū la fono fōu e tasi lava le au mai pulu ta e tasi o le a sauwhanga atu i le ipu au tū o lono winga e alu sao lava le au siampini mai pulu ta e tasi i le semi-final o le cup ai o le a le to iaini quarterfinals o le nei suinga be o na whaalia mai o le a amata le tu tonu o ta amilisanga i Ausitalia ma New Zealand o ia ta amilisanga e lua o le atanga i fo iai le iuni whaatina le lalolangi pe o le a whaawawai pe o le ato e fo i le metuai o le whaia lea o quarterfinals o lo no winga la o le siampini lava i le pulu le mea te tau ona iai le tātou au. Ia tātou talo se ia matapu ia le lo whaiva o alu mo whanau si o tātou watunou i le whai unga o le neiva yaso. O la whai o te fo i mo tātou tala manu e te le lava le tapu inga Samoa manu e fo i le lo atu i te ute mga luenga o whenga iai. Tono le nā walongo maua lei ma manino le lei lau tō whaafonga anga. Ia le fonga foi o le nei au nanga o lo i Samoa ma momoli ina mai a tātou tala i me o lo tutupu i la tanu ia pe o nau tō whaafonga ia i le nei foi e fiafi fionga ia tawana lo vita fua e pe o na fitai tunga iai i le foi vaenga o le whalau teleina pea ma le momoli nātu o se vaenga e whaamalia ina ai lo tō whinangalo e ala i le tautua lo whalewa le silsi ufongo le tae fau o lo te pena mai lai le fionga ia taua ia tala mai lo tātua tunuu ia i lona ofisa i mata utu ia pia ia le tu ia la fo i o tō whinangalo fia whaasoa mai ia i tala i pe o no tō whaafonga ia i le nei taimi ia o le nganga whaafitai e moli atu pe a whaafonga mai lo fionga taua ia tu sai o le ngā luenga whita ma le mai ai alelei ia pe o na e so soani mai e pea ia i le tautua le tātou whaliwa lese o si ufonga le tae fau e langa le leo le tua ia i le tauloto inga o le neiwai aso ma le savaringa i le whai unga ia i whi au mga luenga e pe o na tautua ina ai lo tātou tunuu moli a tele lo whaanga o si ufonga le tae fau i Long Beach nei ia mō lau fionga. Ia, o le ua sifonu mo le 5 minute te ai nele tūlai malu. Ia le ato vā fo i lai se tātou pese. Ia, o moli atu fo i leo tala. Ia, na te pena ina fo i lo tātou whaliwale sinei. Ia, lai le sunga le whaiwhi au ia Samuelu alo popo tua vau matawheo. Ia, o lo ngafa fo i mali awa o ina mai o tala o meo tutupu i le nia tunu.
ia ona mamoli atu fo ilea ia e usimel whaafonga le tātou pesele ni. We're all out in town, Maya, oh, na, oh, ita. Ta oto mai, oh, autafa, musu mai, ilo talinga. Si town, Maya, telefoni. Ia ita awane ingalo ina leta penga Nayuma fau ngetupe ia so uma Le fieva aia oi le maname I taimi uma Lo ufatu ape Yo ma faunga Mo onga mo oilo uau Ia soma Ole sami o maunga mavao O te tawasa ai O whainga tamatinga O mea uma O te inu Ia We're all out si tau mai o na o ita Ta oto mai o autafa musu mai ilo talinga Si tau mai e telefoni Dear ita Awane I engalo ina leta penga Ole sami o maunga mavao O te tawasa ai Whainga tamatinga O mea uma O te inu Ia Ole sami o maunga mavao O te tawasa ai O whainga tamatinga O mea uma O te inu ia Ole sami o maunga mavao O te tawasa ai Tā lofa lava, tala I vai whanua, tala tomua, o le whaamai e ao ona e iloa, ua se fulu ono pasene le tuputupu o tangata uwale ai ni a inga, tala mai San Jose, California, o le whare teo maliu tau taua, ua matau tia ina le sikareti whaasua au,
si tete o California. Wa tau fia nei i le whare mai se tama e tolu se fulu o na tausanga o na ua pisia i le whama e baisaina. O le siyama kolona ua whapea mai le tauta ua le lea whaina o le tootele o i whaimalanga atu ma whaimalanga mai. Ua whapea o na mai tauina le tupu wae o le tolu se lau whai tauina o tangata saina ua a fia ma tangata e to ono ua mali liwai talu mai ana nafi. Fua vea whapea o whaari tau mai tonu Amerika o le nei whamai sa tapene ina fo i le soifua o maloloina ina ia pui puia le lau tele o le atanoo ai peta iane ua pepese tele mai le whamai. O lea tau le lea ua tau fioina o ia i le whare mai i tonu o le setete o Washington i Seattle. Sa whapea o na whaimalanga o ia isaina i vaenga tonu lava lea sa pisi ai le nei whamai i le masina taluai. Wa afia le nei tau le lea wa tau fia nei o ia i te tonu o le whare mai a wasu e suenga matonga fitinga a li i matamaita i fo mai. Na sau no le tamaita i fo mai o Nancy Mensiona e whapea o lo o ngāru lua pia lava le matanga luenga o whare mai ua le ngata i le i Amerika a o le kelo pe a toa. A wa lava le puipuina o le nei wha mai o na e fau wa afia ai o le lau tele. O wingala nei o le whamai e hau i le atanuu o na lato o na malamalama iai o le fiva, o le tale, ia whapea fo i mare whati ngā le manawa maulu o i tu ainga umalava nei e o lava ina a fiai ma le musela o le tino, ma le toto, ma whatu ngao e ui iai lava i le oti. Sa whaalia fo i whapea i tonu o le kelope e lua afe ma le lua se fulu ma le lua sa tupu ai fo i se tasi o whamai ai sa ngu lava saina na malili waile toa valu se lau. Sa tuelanga ina lava le dei por kalame i lunga o na olea tausanga o se tausanga wida ese sa whapea nana le ta ua fo i saina i le lau tele le nei whamai na tupu mai tonu ia te ilato na whaina ai o le toa tele. O le nela ua vele nei taima suesuenga i le malo o saina Amerika whapea fo i makilope atoa ia tā fiofi ma wha umatia o lea whamai ai le i pepesi atu. O se furu maleono le tupu o pasene o tangata i lunga wale ai oni a inga. O le taia o na leilana tu uai le li whaipule o Eric Casselli Los Angeles mo le whanotanga ale malo i Washington. Sa mali watu o ia whapeai ma le reporti sa tu ina mai le li o chefe whapea o lea whanotanga o le talano a inga lea o se whaalanga tupe mo whale o e uale yaini a inga. O whaita wina la i le lima sa fulu mariva afe i la tau wana nofo i lungo awala ua le mawhai ontotoni o whale. Ua vaea fo i la lea fono whapea o la satofi o la atu e fo i le li whaipule i te tonu lona i tu malo mo se tala mai i le whai unga i tu sai ma le nei mana onga. Olo i ai pea le whaipule i le whanotanga se i o atu lava i le nei tu la peo na tau ma wina atu i le tātou nuale si whaasala lau. O sana o se o le tasi nei o i tu malo wa i longa fo i lona tautua ma le tele o le tama o a inga. Ai pe tai tu sai ma le lipoti wanga i luma le tupu o tangata ua le ia ni fale. O lava i pepe o whapea o nara nofo i awala. O le whapapo lenga i le lau mua o California le ai telo stakalameto e whapea e tele vaenga na tutupu mai ua le ngatala i mātua ua le mawhai o na tausi o whanau. Whapea fo i le whanau ua le iai fo i ni mātua e tausia i na oi la tau. O le ofisa la o tama whai po le adoption mo whapea fo i na lātou whaatalo sana inga le stete ina ia manatua o le lātou ofisa malau au nanga e whaitau māsina ma tausanga o na whaapasia ina o a inga ma whaatau ta otu uma tono po kalame whaasolo e tu sai ma le aia inga lalo le tu la fono o le warufitu o warufitu lua lima e to tono o le stete o California. O la lea la tu la fono e whapena o na sue mi ai ma whaapasia o mai a inga o lo la tō mana o mia ia tamaiti tau ma whai. E whaamaunia la le nema tā upu o na iei nisi o mātua u whapea o na whaatasing iei le stete pe ma whai o na maua o se awanoa e tu atu waio a la tō whanau iau no i le tu la fono e tau si e tangata ina ia ola ma mawai o a inga. O le nei la ripoti o lo whapena o na talano beina pe te tonu o le whale o le laumua o California.
O le fale te umaliu tau ta ua, aua le tātou ona tu mamaina i o tātou loto, le mamafa o le tīngā, i taimi o maliu, te patau la iloa i le Winston Funeral Homes, ua mole mawina i le tamaitai Samoa o le wananawa e whapea o le mātou nei au nanga o le fesoasoani i tangata Samoa ma le lautele ina ia awane i polonga ma te ngā ina. Sa whapena o na saunoa le tamaitai o Samoa e umi aso o ta oto le tino maliu ai o lo to tongi pe lava. O le lātou au nanga fōi wa iei o le prokalame whaasoloina ai le watu i le aso o le whale lau o singa. O le lato au nanga la ua iai nei la o paketi e tolu na whatawina whapena i le tolu o tausanga o le 5 o tausanga ma le 10 o tausanga. Ua vai na nei paketi ina ia whaingo fia e tangata o te tonu i le loto malie ma le whenga inga o sia ma le whale maliu. E whapea fo i lai le tū o le whae fuefuina o le tino po le cremation o lo iai fo i le lato au nanga e whapea nā i le ava whaitalia o le ainga ma le tangata. E whapea nā fo i la o na saunoa le tamaita i e whapea o le manatu alofa lava i a Samoa i taimi o popo ngā mwhaingata i o mai o le wala au a ua lava tāpena. Sa saunoa fo i le sunga i atu i le epa whawhitai su ana nafi whapea e le lei lava le o mai o le wala au pa ia le atua ai ua saunia ma to o file mu o le whanau ma le ainga. O le whautuanga e whapea a ua le whaatali e le iloa lava se tasi o ala o vai. A whaila wa e mana o mia se tala noanga ma le tamaita i aluana nawa o na e wala aule ilana telefoni whiawea ai o le tolu o tolu, tolu tasi fitu, walu tasi o walu, polona o fisa o le fitu o fitu, ono lima lua tolu lima iwa. Ua maita wina le sikaleti whaaswau. Ua toa tele le tupulanga ua mamai ono o le nei sikaleti whaaswau e ta ua o le vaipa. Ua vea la lea ma whawhita uli ua oa ili oti i tamaiti ai maise ua ula ai tamaiti e ta se fulu tasi o tau sanga. O le kampani la o le yulu ua whapea o le aviaseina o lo lātou o loa whaatau ono o le whaalave ua tutupu mai. O isi o whaatau o loa ua lātou whaito ino mātua ma le kampani ai leo lea ano moni lava lea ua tatau o na whaasa tapu ai o le sikaleti e a fua mai lava i le whaatawina o tamaiti ma mātua. Sa lipotia mai tonu e le kei Caroline e whapea o le tula fono o lo tusia e tonu e tatau ia te i la tau o na whatau watu ai le o iai fo i tonu se mali lianga i tonu i lalo o le vaenga o le Kanesa, California. O le ala leo o mana o aile yuri ave ese lo lato nei o loa mai lunga o le counter ina ia pui mai lato e whaalave e tutupu mai. O le sitete a toa o California, o le nei la le tu mamadu o le tunu e talo atuailo o tau manatu e whapea o whaatele ina tele le vaila au o mawhai foi o lato e ave ese ina mai ono o le nei vai tau. E pei o le whateita inga la le nei o le vaila au lea o le Tylenol ua ave ese mai ma whata whaatau ona e iei le vaila au o lo misia i tonu e afu ai o le Kanesa i le tangata. Sa whapea mai le poti e chef e whapea ua ave se o manei lava nei vaila au na ua su e atu e le soifua maloloina o lo o a fia ai le totelo tangata i le mai o le Kanesa. O vaila aula nei a tātou na no fauta iai awane toi whaongaina le nei teimi o le whangulangu mu o le Tylenol sa whaongaina mo tingo tina ma tino ngangase. O vaila au umalava nei e a fia e foi o le Sudafed po le Sudafed ma le Fluleva po le Theraflu. Awane i tātou on toi whaongaina nei vaila au ona e a fua mai ai o tino ngangase a toi foi ma le Kanesa. O tala i taalonga i le nei vai tau i a whapena o ane pō sa ta aloi o le Kilipo ma Dallas ia sa whapena o na whaamanu e ina le taalonga Los Angeles wa manu malo wai i a Dallas. Sa tupu foi o se tasi o taalonga matautia te tono kolisi maudulunga i le vao Kentucky ia sa tātou foi o na modi e ina o le nā taalonga sa tua i le leanga o na ua tia i le polo a ua whai o fusuanga i to tono o le Malai.
O lo sa ilia nei la tonu le asosio ta alonga o le ase fufuanga o whaasala o le whapea o na whaopopoina i le ngati kolisi umailua a o ila tau umana solia le tula fono e awan e tu ua le pito malai a he awhia ai o whaalave lave. Ia o le taimi o luma nei o le asauni atu ai fo i le taalunga tele i te tonu o Amerika o le awhapena o na ta alua i o le San Francisco 49ers ia ma Kansas City Chiefs. O lo whapea mai le lipoti fe mai e onas fuma le 5% o le wha moenga e manu malo Kansas City Chiefs i le Super Bowl. Ia o upu lava nā mai te tonu o Las Vegas ai le mai loa lava e fua foi i tāleni ma ta alonga a tama. Ia Samoa o le nao tātou tala mai vai whanua o au nei o whangalilo Samuelu ala popo toa vao māta wheo si fofonga o le taia for Radio Samoa manuia soifua. Longa mau mai, ia le fofonga foi o le sunga ia whangalilo Samuelu ala popo toa vao māta wheo. Ia pe o ia lea o lo o ngafa ma le whaalawi loa ina foi o le awawina o tala o mea o tutupu i vai whanua o Amerika nei, ia ma le nei stete o California, ia a whaatasi aila ma le whonga i nātu e pe o nautou whaafonga mai ai, ia i le nei aso, i le tautua pea lo whalualesi o le si whonga o le tai o whau, ina ia manino fo i lautou whaafonga anga i mea o tutupu i le nei atunu o auto waa ma papa awail to tele o Samoa e pe fo i ono mātou iai. O vaenga lava ia o le au nanga lo whalualesi, ia o lo momo pea, ina ia iei se teimi, ia e maua le iai, ia se tasi fo i mamoli ina maitala o tātou tunu i Amerika Samoa, ia ina ia o ngā tusa lelei ma le wha moe o le tautua le nei whalualesi, e le wha apito pe manu i atasi i sei tu o Samoa. Le ai ona o le nei e tunu o lo mātou no ai o le atoa le lei umaa i ai lo tātou tunu o Samoa o le winga le nā. E pe o le wā aina i ai ina ia au maitala o mea o lo tutupu i lo tātou tunu ia ona ele na o sa sae po e na o se sifo o lo i nei le nei e tunu ia o le au atoa i ai Samoa i nei Amerika. Samoa i sae, Samoa i sifo. Whainga malo, ane malo tuto tasi o Samoa, ia whaatasi e ma le whainga malo a Amerika Samoa, ia i tutuila ma manua. Ia iei la se teimi ia o lo talo pe i le wha moe, ia tō mai manuia, ia ma ia ato tō ai, le uaunanga lo whalua lesi o si ufongo le tae o fau i le nei vai tau. Talo whaatu fo ia Alice David Fido, o lo mafuta mai le ngata i lea, o le whaafeilua i atu le uso ia Eli Katia, o lo whaatasi mai, ma lo so i fua manuia, le langi mama whaafte tele lava e le mafuta mai, e le ngata i lea, i o le whaatalofa, ma le whaafeilua i atu ia isi tolo lui, Keilani Josephine, o le whaafeilua i atu ia whaafiu sami le whanu tawhilele, lau pule ala pati, ia, o le fo ilau whailua i mai le uso ia Elika, ma lau lava pe ia ua toi o i Samoa i lau tautua uso, ma tango whietele lava whaaftai. Ia, e misele tautua atu o le li o Sam, ai whaaftai tele a Elika tu sai o le whailua i mai, ia o le anganga whaaftai le atua o no le nā fo i manuia, o le uso ma le ainga e uilau fo i na ua tātou vāwā māo li nei vai tau. Ia me siri whaaftai i nei fo i awala ua mwhaio na tātou whailoa iai. Ia mai loa ai, ia tūlanga o tātou iai li nei vai tau o le soifuanga. Whawhailoa e atu ia sālo me whili moe atu, le ngata i lea o le mawhata mai o renei ena. Ia le ngata ia i la tau e peo no, ia ai le whaatalo whaatu fo ia aro fua lunga o lo mawhata mai. Ia, pise i o lo te manatua o lo whaapea mai a aro fualunga ia e mamoli atu o na lo whaanga i lau te lenga o sio na ahinga o lo a fion papa au i Amerika nei ia atonu o lo maua mai a lo whaanga aro
nisi fo o seu ainga ta mali ia o loo a fion papa au le nei tulangi e whaaftai. Ia le ngata lea o pe ata tafi iafi le fionga ia tapua i to whai ono lo maafta mai. E whatala whātu fo le whatas mai o le tamaita ia ana kose mārol so i fua manuia i loutou pa ia. Whaaftai tele lava i le atua o lo manuia loutou so i fua ia o tātou whailoa i lo nā lofa i le nei pō au tautua loutou pa ia e lo whalewa lese o si ufonga le tai a fau. Ia, o si mai lona le whaafonga le pa ia o le au whaafonga e le nei fiafi e te nane fo i le sunga ia file muru unga ia o le pese le nei na e talo sanga mai iai. Malanga te ine to alua ne pe au si mai fitine masalalo na la mai ai ole atua masia la pese tutua mai e tatao fa fine ai le tatao se si ala pese tau nuinga tai o vale alu po lava ai alo le fai su ua tele tota po ai le o fafine ma ua sui ai si ala pese mai e tata o tane ai le tata o sila isi tama ua taati o le tufunga lea ua amatali talo fa ua tangi au wewe ua ote solo i le ata kulu tele sole ya e loto tele o le ta alonga fa atamatani e ui lava ina tinga tele ai se songa e biki wasa vali mai ua pepuna pi mai o na wha ai la o aso wha ai wha wha amuni ali au wha atua lo se o wha ala o le singa no wha a mea wha aunu tau ua o ai le vasa nana Ia ni file mu masalo a family ina fo fina ngala tu sai o le percental sangaina o le uso vale atu tanto taimi o to sfur mo valu ni minute on tale o le tu laiva o tato tala mai sa moa ia pe o lo ma o lunga pea ma o le mata upule o lo la o lunga iai ia le fili fonga mafuaina o le tofa ma le fa utanga le pale mene o lo tātua tunu i Samoa. Ia matala noa i nai tūlanga e pe ona tutupu mai i wha ile ni vai tau.
ua mai tawina ai la e whaapea o lo ave pea ia whautuanga ma tima inga i tai o le soifua maloloina ia ua lava ia lea whaatamala ai mātala mai ia e whaatino la tō ngā luenga i whaamaoni e pe on tauto iai. Whaaftai atu lau whionga tapu e tusai o le whailoa i mai ma whaaftai tele lava e le ngata lai tūlanga pe ona iai le whaamai o le misela pe ona mawai atu nei ia le whaila o toi ali mai le isi whaamai lea e pe ona maua umamai e tala o le nei aso tala mai Samoa ai teinane wha o tala o le nei atunu umalona loto i whale ona o le wha fia i whaamai ia e pise ila o tūlanga lea ua whaatupula ia tunu o Asia o lo o a fia le whaamai leo le corona. Le lau o to tasi se isi o tau fia i le ai o sur whainga po o maota ngase le neia tunu ia o se tasi na malanga tu neia nga isaina o i tonu lama i le pitonu lea sa le pepesi ai le whaamai lea o ina tonu lama la i le pitonu o saina ia na malanga i ai ia le taule ele a fo i tolsu fulmono tupu tau sanga le ua whaamatalaina ua i lalo nei o tonga fitinga a li ima tamai tai fo mai i le whale mai le na ia e lo ta ua mai po ngā whea o Seattle o lo iai tone. Excuse me. Ia o vaengala na e pi ona tala noa ina ai le fono faitula fono le tātou tunu. Ia ina ia mātala ia ma ia su ele ina tangata au to va atu le tunu. Ia o le temile ne o te tau ona wha mautu ina ma wha malosia le sa ilio tangata aele i malanga ese mana vale le temi of malanga inga. Le sila nai tu atono lo te pena i ai a whina ngano foi o le malo ia ele ngata i leo o sui mamalu o le fono faitula fono a le palimene o Samoa e tu sai mo le la tu tau a fianga i fono tanga i le amatanga o le nito sanga. O le sia tatu tala pe ona maua mai Samoa sifur mo le ono i la tau fa tau toina ua anga waa ma ua talieina a la tu tal sanga e nofo mauai lo tatu tunu e peila ona maua ia le fa mamafa le tau talanga le tai o le tunu o le sa ngafa ma le fa tau toina o ia foi tangata to sifur mo le ono ina ia tau tuona ia ngalwe ina i le loto Samoa o le wa vea i la tau ma Samoa ia matangata anu o le tunu o Samoa ia mautula so la tula ngona fa pena e fa maoni ai tiu te fai ia mapui ia le tunu awane i tau leanga ina lo na ingoa i le lalolangi ma le mata atu tunu ese o le lalolangi ia ini mea liali mai i o lantu soifua ina ua avea ai ma tangata foi tangata anu o le atunu o Samoa. O ila tōlai pe on whatautoina ia o e ua loa tausanga o ngā lulue i ngā luenga i tutono le atunu. Atunu o nisi o tangata whai pisi nisi e pe ona ripotia mai ai e taito wha i la tō mai wha Australia, wha New Zealand, 5 ia le atunu mai Saina ia ma le taitasi mai nisi o atumotu o le Pasifika i pe o Papua New Guinea o Fiti ia matonga. Le foi la ua ia ile tel tonunga ia tonu o le a tapena foi nisi o tūlanga whaapea i le lumanai ia e ao na o tātou mātāla foi ia i tūlanga e pe ona ia i foi nei atunu o wae leo mai loa po le atonu lava ia anga o le tula fono o lo tātou atu. Ia po ani vaenga e ono whaama mawhaina e tuli loa i tālo sanga. Le hale umi. Ia male le isi la vaenga mātango fia male le leili nai pe ona saua i le tala le nā. E tai pe ia o le nia tunu.
e tusalama po e sitiseni Amerika. Ai o ani vaenga o le tula fono Amerika e te solina i se tūlanga matautia ma le onga. E le whaasawina ai oe mai lo sitiseni. O koneti anu toi abe esel sitiseni ma oe ai tuli oe ma whaasino oe le mena le i tūlangi na e malanga mai ai. Le fo i laua whaafeafeina fo i le whaalongo atu. Ia i tūlanga ia pe ona iai lea iainga lea i tangata ia wa whaima tangata anu o le tātua tunu. O le alawa se tūlanga onga o le tūlai mai i lo la tunu nofo ai o la tō tangata anu o Samoa i le neva i tau. Ai ali mai ni tō tū ngā ma ni vaenga mata ngā i lo la tunu nofo ai. Ia e le whaapea o le a whaamavaua i pea so la tū sitiseni i le tunu. Whailawa na toi pull out mai la tau ia whaoso le waalele ia e tuli lo i le mea nsawai o le sin na vaenga mātango fio le tutu unga lea ua whaalia mai o le ato la langaina e le official tourisi e le nei tausanga ia latu porkalame ua umona whaata oto la latu kalena o ngā luenga whaato sina mo tātua tunu ia tunu e fafo le la o toi la langa ai e la tau ia se tasi foi o ta'alonga ma le whaanga tama o e momo o pe iai lea tunu e pe ona tau fia i nai tausanga umawai le la o le ato e whaawau ia o le whainga mea i le tai ia po tu unga fautasi o iai la le wha moe ia pe ona whata oto mai e kalena le official tourisi ia le official tangata mai mua ta whawatu i lo tātua tunu e le ngata o le whaatulanga ina ai o ta'alonga o le whaatino o le tātua tunu e amata atu lava le taito fito tamatuai o Malisi ia manisi lava fo o ta'amilisanga ia aua la vea i fo i la ma le tāpenanga o le te wila i le nitausanga ia o lo iai la ma le ta'alonga lea e pe o na momo o pe iai lea tunu ia e tāurunga ai tāurumanga i le ngata o le whaelonga ina o lona mālotu tō tasi a iuni ia ua vea fōi ma fuata walunga ia e whaai iai meo ta'alonga ia e le porkalame o le tauila e mai aso a toa ia ona tau walunga i lole le tailinga o se tausala ma se lali lei o le atunu porkalame o le tauila i le tausanga le lau toi whaatulanga mai o le ato e fōi le official tourisi e ta pena le wha moe e pe ona tā fia i nei teimi manai tausanga o mamai atu. Ia o nisi o tala i ta'alonga e pe ona liputia mai swinga whai o tūla whono la IRP7 si le ne tausanga le ala a mata on whaatinoina Hamilton ia ma Sydney, Australia. O le tūla whono la le nā o le a sa ilia e le siampini o Siampini e au atu i le Cup Final ia i nā au lava o le anu mera mua pe Siampini a la tu pool games o lona winga a whape lima pools i tonu o le taamrisanga e nā au Siampini lava mai taamrisanga pools o le a su e ai finals o le a le toi ai se quarter final o le a rusa o lava i se mai finals ia ma wha solo atu ai i au malolosi e lua o le a su e ina le final o tūlanga lana o le a tapena i ai le taito fitu a le IRP le netausanga a mata mai Hamilton, New Zealand ia whapena i Sydney, Australia o le tūlanga fo ilale na o le ai le taamrisanga o le a whatinoina i le Malay le nai Carson i le County o LA i le State o California ia February pe aulia ia ua tapena la tātou au le fo ilana maua i tala o le asonga fua ia o se tautinonga a le tātou coach le li o se Tietjens Colin Tietjens le suafa o le tātou coach ia o le nala ua ilana tautinonga ua mawhanawhana lona loto i le lava tāpena o le au o le netausanga ia tātou talusia ina ia whaalele upu ia a o ni upu e whaamaoni ma ni upu e whaafiafia ina ai le tāpua inga le atunuu i vaenga ese o le larolangi o lo tāputapua i mai ai le tātou atunuu
o wale alo whaiwa o le tātou au le nei tau sanga. E nā whaiwa whonga māna mana le i tala o le nei atunu. Ia pe ona li potia atu ai fo i al wha mai lea. O le me moni lava e pe ona māua i tala i le vai aso o mawai. Le amatanga o le nei vai aso. Ia te nane whai o nisi li poti o lo ilunga o le upeng te whailangi. O lo o ilo ina nei e scientism for mai. Ia po ngā whia tonu wai whaapea le mau. E fitu tu ai ngā virus o le corona. E leo mai loa la. Po ngā whia tonu o le fitu lea, leo a pepesi nei. Tonu o lo o tā lia pea la, po le a, po ua maua. Ia ma ua tonu ni tonga fitinga e ala i vaila au. Ia e ono whaasalalau le lalorangi atoa ono le pōlenga le nā. Ia ina ne ito e pei foi o le wha mai mua na whaai nai ia tangata o le lalorangi e le lua festival mo le lua. Nā lai ta ua wha pē e le tātou whai news ia e umatuale nā wha mai e le iema se leo mai saina ia i tūlanga e ono a mai eisa lato wha mau le longa i tangata ese o le lalorangi nā whaina o lato soifua. Walu se lau e na avesea mai le lalolangi nei no ua a mia e le atua. Ia, e ala i le pule o le corona. Ia, o tūlanga la nai pe o nei ai, fantasia la ma nisi fo i o tala me tupule nei e tunu o leisi tala maa wa e le nai ai. E manino ai, le taunga tātele o California. I tūlanga o meo fali, e pe o na whaeloa mai le songa ia whangalilo Samuelu matawheo le si tia pe ilunga o le whainu mela o i lātou no Norfolk Street i lea tausanga ma lea tausanga taluai ua lenga whatia e tangata le taunga tā whale o le tūlanga fo ile nā o lo i aile nei ai tanga i aile i le whauina o whale te tele i e whauai e leo ni ofisa o whale o porkalame ale au mau mea e rent out i tangata e mise lava no whanga ale au mātutua i ona tuu lo le i ma tau ngata o le a fōdinga e tangata o le mafuanga fo ilale nā o le tuu i titia o le tamau a inga o le island na o San Jose i le Bay Area i la lata i San Francisco i le taunga tā o le tūlanga o whale ia o lava i le whanawiti tangata fōwhata aso i fua mai le larong nei ia o le nā ua i lunga o le awala ia ua a mata fo i lao na tu la fuai e o lato mātua o no tangata o le lalolangi o lo no nofo e whale kea ia mea e manatu al tangata ia i lona ola to tasi e tu se lau fo i po i ein tamiti e alua ua tele le mativa e ua ele fasioti ma faufaunga nā ma fai unga nā nisi tangata a o nisi la tangata le ala e mau ele tūlanga le pe ona le putia mai ele tātou fai news e nei aso ua sa vali ese e tatia i tamaiti alo ma whanau le ala ua wha maalosia le anau atu ale matanga ruenga le official le malo i le adoption system ina ia fa malosi mai o la tum ta faiuile e fe ngai mo le tausinga o tamaiti nei ia e pita iane o iloilonga i stete o le nei atunu o le isi le nei stete taumata o Amerika California ua outai manatua ai le taimina si i e tau nei lava le tau o le pensini o le kesi ma le tiso ia na maua mai le fale pa fai tionga a tangata o le nia tunu mai le tali a Trump o tau ata i tae e mafua e una tanga tala o tau kesi ma lau tau suau ia ona o le nei fo ia tunu e tofu al stete ia mana tu la fono e ese mai ai tu la fono ale federal government ai e fa pena ia le amatanga mai o le nei tunu e tofu ale
o le mafuanga fo la na le au mal e ya tu la fono e tu ta sele pa o le malo ya pita ya ne ya e tele fa ale ngasu o le ilo ina o tu la fono ma stete te tasi ya o le mafuanga le na tango tame o fale o le mafuanga fo le na o le move ese o tangata i California e anga ia tu isi stete ia ona o le tango tao o le nei atunu o le nei stete ma le fo ila o le ngata i le South Coast nei ia wanga inga ia le up north e la uta ua mai le island o San Jose ia le tango ta ua o le sile ai tamau a inga o le stete le nei tele iai fai pisinisi longa o le atunu ia le la ua mai tauina ia ua tu iti tia fo fainu mela ia sa maa lunga e San Jose i tau sanga umabai. Ia fatase la matala o fuala au le na ua polo ina ele Health Department ala neia tunu ua ave sea mafata o fale o loa a me se la fale talavai e tele i tu ainga fale talavai le neia tunu CVS o Rite Aid ia e maua fo i tutonu o company te tele iele le Walmart o tūranga whapena e ala to farmers e si tonu company te tele na la wa el polo inga ave ese uma mai fangu mu la na o le fuala aule na o le Tylenol ona o le suenga ua mauaia fianga o le kanesa i tonu o fuala au nei na la wa el polo inga fata se manisi o fuala au o le manino le iai ia e le taimina mai e tātou news ia ai o le fautuanga lava e toi fono wha pipi ia toi le fonga o le tātou whai news e le nei aso si tautuana tanga iane kukulane ia le Health Department .com ia va ma aile le ia tu la fono na ia po wafuala au ia ono le vai taule nei o le pesil furu ale foi la o toe ali mai mar corona ia fatasi ai la ma fuala au ia pe ona le potia mai e a fia ai le soifua o le tangata i le cancer ia e te tauala ona tāpena pena ia i suenga o le nā ua whaingofia ona sueina me le nei vai tau ia e ala i le internet ia na le kuko lava ia ma mauai whaamatalaga o le mea ma le mea ia pe o vaenga nai toi popo atua i tātou tala mai o tātou tunu i Samoa ia e le ngata i lea ia o mea na tutupu i le nia tunu o tūlanga e pe o nei ai ia whiwhina wa inga o upu whaifo i o le nei mālo ma le nia tunu ia ia le manatu e pe ia o le muanga ngana o tātou tunu e te tele lava pe senga e matua la mai le o le mau o le whaatala le lei e le lava se me tau pule le pongsa e le lia ina e le malama lama o vaenga uma e pe ona tua ia ai le prestene ia ua ia le manatu ona o le maunta maualunga o le maunta o senate ia e 5 stete o le nia tunu se lau ia lea whainga o senator i te tonu o le maunta maualunga lea ia e ui ai na vai luaina foi ia e pise ia le manatu manu maloa le a meo tonu ona e whaitau fo i mea matilo iai ia o mea lava e whaavai lunga o le loto ti ngā o le loto ua ula i le ino ia ona o le amatanga lava wa sale te le tonu ale nei vaenga e ono manu malo mai sia foi ina wa avem presidente o le nei tonu iane ia ona sa solo mua ia la tau ona tau mafai fa tonga falea ona fai ta longa ia o le mafu anga fo ilale na ia o le a wai o le ami tonu o le atua e ono manu malo ai ni mea fau i se fa moe le
Ia, o le ala ua o mai ala ina tau whai ui u le periota mua o le nofua inga le nei foi peresetene. Ia, o le ae ta whana au a le nei foi vaenga, o le mea la e sili ona maali e le whaitau ia i me tutupu mai. O le mui e o tangata anu, o le nia tunu, ona o le o wakaimi ai le au maururunga o le nia tunu i upawhai o lona malo i ngā luenga ia, i le whina wina o le mau o le party le o le Democratic Party. Ina ia whaatula esen whaamalolo ia pita iane. Ia, e leo ni mea e moni ai tangata, e leo ni mea ono mauai se lumana i le lei o le atunu o lau tele. O na o le alu ai o la tupe tutongi ai tu la i ngā lulu ai. E leo ni ngā lulu ngai whau ai ma whafatu ai ni por kalame le lei mo le nei atunu. Ia, e paulawa le tangata la e pese i o ngā lue to tasi a wā, ia, o ngā o le pele skangi. Ia, o le pisi ai ia pati umai e lua o le Republican ma le Democratic Party. Ia, i tūlanga o le impeachments le e leo te tele atua i le isi vaenga. Ia, o tūlanga la whapena. Ia, e whaamo ia i fo i le sai e tangata. Ona o tupe o lato la fonga mai a lato ngā luenga i e tutongi e ia. I kangakangi, i perang kamai kokongi. Pe ala ona mali ai foi upo tangata. O nisi o lau vaenga nei, ua tai fase fulu, tai tolse fulu mon tupu, tai fase fulu tau sanga o te tonu, na o atu e mātitiva. Ia au a miliongia ai kukongu i. Ia, e mawhai foi ono tātou tau i nisi foi o i tūlangi e foi mo le tātou atunu. Kangakanga o kongo upu whai o malo, e tupunga mai a inga wha lei longa. Ia, o mea alofa le atua na mauai le atamai malama, ia, o mautūlanga le lei ai. Ale ia, o ke ia, o ka o mai whaingo mela o kupe o e maururunga. Ia, ai, tātou tala nā pe una toi whono whaapipi i ai whonga o ila ona whonga i nātua tātou tala mai i le nei aso. Ia, tu sai o lau tō whaafonga mai. Whaafelo ia tu ia tawali i vai. Kimpoli te tau o le fue, e lenga te leo la un fausia le whianga tanu masa papali, Charlie tanu masa, tā lofa lava, mā lolo soi fua monue i lo tau pa ia, whawhelo e atu fo isi o a whene lo pena te lo mafuta mai New Zealand. E lenga te lea, ia o le sunga li i whaifi au, whawhenga inga ia lafo pū loutanga lo tau anu, mā lolo soi fua monue a paso. Ia, whawhtei tele la vo le nae, manuia e lenga te leo Ali Wells Faith va valusanga ia ma lo fol soi fua Ali fa style fa smai e se tato pese fo ile nei temi ia to vai fo ile auto fa fonga mai Shake your body like her. Shake, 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 Sonora. Shake your body like her. Work, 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 Sonora. Work your body like her. Work, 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 Sonora. Work your body like her. Sonora saula ia, maali mai o lofi fia. Pule o ia tanga, si mai mai e ata. Shake, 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 Sonora. Shake your body like her. Shake, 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 Sonora. Shake your body like her. Work, Sonora, work your body like her. Work, work, Sonora, work your body like her. Tulo patata solo, pape te faço soso. Siva mai ile nganga, makamo mau se mala au mama. Siva mai mai soso mai. Lue mai soso mai. Shake, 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 Sonora, shake your body like her. Shake, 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 Sonora, shake your body like her. Work, Sonora, work your body like her. Work, Sonora, work your body like her. Come on! Yeah! Shake it out! Come on!
Solo si va mai ma fa ma solo si sta fanal. Ma stop and I eat outside fight for you to be pure. Shake, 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 Sonora, shake your body like her. Shake, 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 Sonora, shake your body like her. Rock, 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 Sonora, work your body like her. Rock, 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 Sonora, work your body like her. Inula mai fufu wa, mama ayo wa aipa. Inu mai fa alele, ome umala ma iyo okay. Inula mai so mai. Doing my so my. Shake, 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 Sonora, shake your body like her. Shake, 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 Sonora, shake your body like her. Rock, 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 Sonora, work your body like her. Rock, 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 Sonora, work your body like her. Ay, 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 yeah. Saula ia pa ale mai lo fia pule o ia tanga si mai mai ata aki. Shake, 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 Sonora, shake your body like it. Shake, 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 Sonora, shake your body like it. Rock, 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 Sonora, work your body like it. Rock, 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 Sonora, shake your body like it. Oh, what's that solo? La pente faccio so. Chiva mai idea na na, mau se male alma. Chiva mai ma so mai. Doing my so mai. Shake, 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 Sonora, shake your body like her. Shake, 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 Sonora, shake your body like her. Rock, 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 Sonora, work the body like her. Rock, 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 Sonora, work the body like her. O leo ua se 4 minute te ai nei le tūlai pa. Eo lo mole atu pea awala utou whaafonga anga ia tātou whaafiafianga fo ia musika so fifiloi. Ai, o le tātou porkalame o le saafia le whai oa. Ia pia o na avatu pea i lautou whaafonga mai. Ia na ia ngā upu whai ngofie. E ao lam fo o na o tātou manino le iai. E uia lam fo i na ua sau noa, ma feta lai, ma tau te tala iai, i lea teimi, ma lea teimi. Ia e au na o tātou wha amala malamaina, ma tātou whetu whai, tala noa iai. Ia, ona e mau ese lama fo i lea tunu, tau fi ese fo i fina ngalo. E tofua, ia, i tū langi fo i o le tātou o tunu, ma tala fo i mena te tupu na mafu ai o na maua na yaranga upu o tātou atunu. O le tūlanga lana nā e pi e ale tāo fie amata pēri ni nā i mea whaingo fie yaranga upu e pe māsani o na tātou maua i lea taimi ma lea taimi. Ia e mese lau fo i le whatino ina o upu o whaalawe lawe. Ia o alanga upu lai pe o na ole a u tau ma whai e. Ia e tātou te tala noa i o na mafuanga. Ia mlanto winga. Ia e le ngata i lea. O le whao ngā ina. E bise i o na mau so o fo i whaalongo. Ia o nisi lau fo i ua mai upu e whai leisi sau ninga tāua loa le atunu. Ia ua whai ei upo o isi sao ninga, o se wha te tainga, ia o upo e wha tino ai sao whai, ia a ua nganga nai nisi o whai launga, ma nisi whai o matai i teimi o maliu, o tūlanga o me wha pena, pe o whi awhi wha pena ia. Ai, o a fo i teimi e wha o ngā inai, po ni teimi fia, po ni teimi wha noa. O tūranga la nai pe o na iai manatu e tātou te whilafoa iai. Ia, i nai ana ngā upu a fuafuaina e tātou te talatala noa ili. O ngā upu momola.
ua mutia le ala, ua papa fo i le fali i lou a fio mai ma lou tala au mai. Se mai i so to fina ngalo. O le ale ma fo anga o upo o le fo i aranga upo. Ua mutia le ala, ua papa le fali i lou a fio mai ma lou tala au mai. Ia se mai i sau fa soa. Le ale ma fo anga, le ale winga. Ia le a fo i le temi e fa au ngā ai. Ia lona lua o ngā upo. E whatalo whātu le ngā whaaloalo i a Royce Mili, e patia. E le ngā tei leo, le whatasi mai o Selina Taisia, Joyce Salanoa Sotanga, tāno whanlama i le ngā tei le i nai mawhine pe o nau whawheloa i atune ia. Ia, le whatasi mai whai o le sunga i a setu moe whaawō. Tāno whanlama i loutou pa ia, a lor soifua, a lor le langi mama, whaafteitele loutou whatasi mai. Ia, o nisi o aranga upu, ia, o le amato foi, ma le waa ua ngoto, ma le mama ua lomi, ma le waa ua ngoto, ia u te unga whaatupu, ma lau wha tamale, o le a o foi, ma le mama ua lomi, ia ma le waa ua ngoto, ia o upuana, se mai i se fina ngalo, o le pa i o le tato o mafuta pe a whai lava. E iso la ngona fo i lea o se fina ngalo. Feso soani mai i le mata upu o le anganu. Ina ia maua ni o le tele o sulu e le lei e fi ngota o le tato lama i le nipo. Ina ia awalabane i tō fatu i moana ia o tato tofi. Awane i tā whepulu i vai. Ia se ia upu. Ia tātou puti-putia mai pēa na ia tātou tūma na ia tātou wanga whasamua. Lea ngai a mamulu atu ia meo lau tofi. E le ngata o upu o lau ngangana. O le leiloa ia winga o upu o lau ngangana. Le wa amata ona tasui mai si pela ino upo la tātou ngangana. Ia, whaatasi ei matu maanga o la tātou wanganu e ala i le tausia ma le pui na mamalu o na awana mea sina. E le ngata fo ina ilea. Lucia tuai ma o tātou ele. Ia o le mea monia o tātou whaatamala i o tātou tofi. E iai se tae ao mua e ta whea ai lo tātou tofi. Ia una ia ngā upunana, ua mamoli atu i lau tō whaafonga mai. Mai iai lau tō whinangalo, tātou whaasoa whaatasi, ara ngā upu mua umutia le ala. Papa le whali, e taluai lo a fio mai ma lau tala a mai. Ia ma le ngā upuluna lua lane na ia o le a o foi. Ma le mama ua lomi, le waa ua ngoto. Ia, ona o au tiunga mau whaalolonga. O upu ua maasani e le whaalonga. Ia, ai le lei ale maasani o le whaalonga ma le tautala iai. A malamalama i mafuanga. Malamalama i winga. Ia mataimi e whaonga i nai. Ia e whawhila e atu whaatasimaio i sa ako taura teo e le ngata i leo e lia la awhamasanga. Ma lor soifua ma le langi mama whaaftai lutu mafuta mai. Tā tu seisia tātou pesela? Ia. Antonu ma ua mai ei nisi fo o whinangalo. Ia i lātou o iai le langona lea ia whaasoa mai lutu sila fia. A o ina i foi lo falewa le se si fonga le tai fo ia matau mo fai tu ai sa mato mai vai le os fu mo fitu minute te ai nei le tu laiva e o si mal fa fonga le tato pesel
Mori atu pea whawhiwhianga au whaipesu i whiwhiloi a wano tō whita whaafonga mai. Ia. Pe lao no tō whaafonga mai ai. E le whawhiwhianga mātango while nā na whaipese le whau ula. Mai na whianga o le tongo. Ia o stasi fo i ao au whaipese i longa fo i le nā mai tau o le a whaipese lau whitus furu. Pe on whantautai ai le songa ia tanga pulu turi au. Ia ma na ia li ina sao la tu fa mau poina fo ina na foi pese lau i loa. Ia wa fai langi fo langa na ia li to tele o la to e pe o songa ia tanga pulu o le songa ia Filippo. Ia ma nisi la fo o so sao la tu fatu ina le foi pese matango fie fo. Ia ma whātunga e pe una iei pēr li tal tonunga ai lātou o lo muri tai pēr i musika. Ia e pe mātango fia pe senga tuai il whaafonga le atunu. Ia o le fuatama le lau. E o mai lau fo i tupulanga o le ni vai tau e pe una sila fia fo i tama pe pese pe una iai. Ia e pe o lātou a mai e whātunga tuai nā le fit se furu ma le malu se furu. Ia o na toe tūla i eo nai ala tō fo i mea ila mātango fia ai. Ia pita i ane mo o al whaafonga a e fo ina soifua mai le nā vai tau. Ia e fia wha longolongo am fia whaafonga. Ia i whātunga tuai ia. Ia ai pe ia o le nā upuna o avatu a walau tō o le fuatamalo na nou. Si mea o tama, si mea tunu. Ia e fatuane iai manatu, ia ai o anga o musika. Ia o le aunga ina ia longo malie, whawhiawhia ina ai whinangalo. E whatalo whātu le whatasi mai o le whatu e a soli ulale. Fo i lau o whelo i mai ma mori maila na whaamawhana whananga. Ia ma whaamalo si au mai. Mole atu ele anga whaaftai. Anuia le tāputapua i mai soli e te o le whatua e te nane fo i o whainga malo longa o le nipo o whaaftai. E whapewha an whaafelo e atu le tamaita ia Arieta nimo. Mana ola soifua Arieta. Whaaftai lo whatasi mai. O le ua toi whaminute o na awhale o le tūrahiva. O tātou aranga upo e pe o na tala noa ina i le nei teimi. Awa ia si fesili wa tupu mai lo uloto. Tātou te mawhau iai
fatuana iai lo fina ngalo. Ia whapea fo i te whaale tau ala tātou ngā lue whatasi a wale puti puti no meo le tātou tofi. Tātou whasoa whatasi. Tātou ngā lue whatasi. Ia ona maua leo se fianga ili ni fo ia unanga. A wā le mea moni lava. E mātou te le whaumalo i lo tō whina ngalo. E pēo na iai se tāwhi mātango fia le nā i lo tātou tunu. E mau se lava Samoa. E tātou te leo ngā tusa fo i le te leo mea. E le whaumalo fo i la se manatu o le siufonga o le taia fau. E watu ai se tūlanga e whapea ua moni le se mau o mātou tāwhi. Ia ai whatauanga vale ma le lango i sau tō whina ngalo. O le tūlanga moni a ia. Tātou te whio fōwhai ma whi whaasoa i whaatasi. Ia o na tino mai leo se me taunanga i ai lo tātou lango. Ua whelo i mai tamaita ia ana kose. Sa o whaala lei lo fitalenga pera sui fōina ma lor sui fōa manuia ma le tau atai. Anol tau tua atunu a te nane le atua malona ma lo. Hatalo whaatu fōi ele mamalu o le sauwha inga al soft. E laulau a whono le sunga le whaatonu tuila epa whaaftai sua ma le whaletua. Sunga e whaafengainga ma o lantou whaletua. Tamari im whailaunga whaletua ma tausi sa o au ma le malosi o le ainga o le atua. Hatalo whaatu le paia ma le mamalu o tupu ma o le atunu. Sunga le tatai o le malo le laulau a whono sunga le whaafengainga e so se whaatu whaitaulanga whaapele loa loa o le mamalu o le atunu. Ia tonu o mai o no momoli le mua le tapa au le langi a wasu tātou ai le nei aso ai ia manuia le au nanga whaatamari i lau fitalenga male se sunga i le eiti a lofa mo o lua. Whaatalo whaatufo i le maafutamai o le sunga ia tā vita tawanu malo so i fua maua i lau sunga le waa mo le whaatonu manuia le porkalame God bless. E le ngata ilea o le whaafeiloa i atu ia le uso ia toa sa mania o lo mafuta mai malo lama le soifua manuia i lo taupa ia. Whaaftai tele ana e tu sai o le whaafeiloa i mai e le ngata o le saufa inga a le siufonga o le taia fau Radio Samoa USA i ona vaenga uma ia a o le fo i au e o lava fo i ia i le tapua inga le atunu. Sa e masisifo o sauti o mātou ia i ona tūlanga mau o lulungai ia mai lava i tai o le atunu ia se i o fo i tai o e kalesia le lava ua e sua ai le ula pauta sua ma le ula patai ia ma ua whaasaporia fo i mure lau e tusai o lau saunoanga whaafeiloa i maa lo le saunoa whaaftai tele lava i le ngata whaileo le whaaftai atu sunga le te akonto ina ia tā vita tau anu tai fo le fonga ina fo i o le whaafeiloa i mai aftai tele lama manu ia fuafuanga o whenga iai ana ia ele nei aso mo le tāpua i mai fo i ia e teinane fo i o le whita whaafonga mai o le sunga ia tā vita tau anu mo le uso ia toa samania ia e pe ona ua mafuta mai aftai o aranga upo e pe una ia le manatu tātou te whaasoa i ele nei teimi o ni aranga upo whaingo fie ua o lava fo i tupulanga talavou ua tau te tala manga ngana ai. Ai o se manatu vai le se i wha emola i titi atua i ne ngalo e tau se teimi o mōmua. Ta pena i ai sau tō whaama se wha au tanga o se whina ngalo fo i mo se taia o mōmua na tātou tui taratala noa role i ai. O ne pise i o lisi lea mau o lo tāo fi ese i ele atunu. O le mai loa fo i le tūlanga o whina ngalo o te paau maainga. Tēnane fo i o taia ma to odi le au fuelo loa ma le au fai upo o tu la fale to tofi o lo tātou tunu. Ia. I tūlanga e pei o na iai. Ia po le alava se vaenga e le o blau tasi ai. Ia aeno le ue ai lo tātou
wala au lunga le laina. Ia, e whaatalo whātua ila nganga whaalualo. Talofa whalawa i le ua wala au mai o le na ua te tala atu le laina. Ia, talofa lava. Maro se fua manuela o taraini se fuaina. Malo, so i fua whatai. Tiuli. Whiongarai. Ia, o tiuli reifi whātai. Hello. Whaafitai tele lava tiuli i le lango mai pe le tātou por kalame malu sao tāua i le aso ma le aso. E sau no ia? Ia, whaafitai lava ma le apanua. Ia, o le sia o lava manatu vai lava. Ia, e... O ia? O fia lava i le uta uka. Ia, ai le whai ai fwoi ni langona. Na o na watu lava i nai le mamia ia ai ina lo ia ile le tono ma le sa foio tasi ai foi le sa noanga chudo moni apias o sia o ile la titi la vai le alanga mo pe o mutia de vao o papa foi de fali o no le afio mai foi mutala au mai pese i o la o i loa iai pe o se upu pātatai i se tasi ua whateitainga o se ua usungafa mai te tono se ainga ua loa fōinana tautua ma ua iai fōini whānau ua tupu tono le ainga ua wawai fōi le ainga se ua iai fōi le ainga ma ua o se tangata ua tau iai fōi se tofi o na tūla e whae iai fōi le tangata pera o se ni upu whaatai e tono o matai o ainga o i se tasi i sana tau tunga le nei tai me se fōi o wa peisa i wa o upu e ave o ni ainga fōi e le wa watu ia wa iai ma whanau ia o pe masani lava se whanau wa pe ua mutia le ana o le wa iai whanau wa so le ana o ainga i lua i se mea whapena ia masi tau tua fōi mata vena le tangata fōi tono le ainga ua mari di ai loto o fina ngalo le au ainga i se tūlanga whapena pera o se oni upo whawhetai i se tangata whapena i laulava i lua iai ia ai le whai ai ale lua o lau whaasua fōi le alanga o poe lua po se e pe whatatau le ni mea whai tele fōi le oni toni whare whasifate ta inga po oni se whai se au le wa ia ua ai ua feinu ua marilie le au wala ulia ua leta i mea tau mafa o whaaosa fōi malafo o le tupe paia ua le mawhai na whaamasinga ma whai tau ria le tamau ainga o le luu o lea whaamoemoe o na tūlai lea o le ua whai masui po le whonga fōi o le aso e whaafitai atu i ainga ia po le kalesia i upula ia se oile we whaafitai atu ua o le a fōi ma le mama walomi ma le waa wangoto o lea ua whatalunga ua whatalalo la o tau teu whaatupu la o tau teu whaalualo ia manisi lava upu whaapea ia la walu atu e tau atu i le atipolasa la o tau teu i le matango fie ua mari lie foi lea peira o ni upu whaapenga e avatu ai le anganga whaafetai i le malosi o le ekalesia i le ua whaasopolia uma le ngata o tangata e te tau i aile whaaloalo ia awo o lava le lau te lenga o e na pala udia o whaasopolia ai ni whaaloalonga fui ia i mese foi o te tele o le tau mafutanga Alo? Se o upu ala nai ave e tamari foi po i la tau a whai mafonga le aso e avatu ai se anganga whaafitai i se ekalesia po se ainga foi ia po fia lava se meo foi ai se
se tūlanga whapena ia pe upuna e arianga iai o upo le nganga o whaafitai ma le nganga ia pia ma le nganga whaafitai ma whanga i tia ia ma le whamalo koi e tu sai ma le ao malosi ma le e ka le sia ia o lau lea whaasua vai ia ata se manisi o whina ngalo unisi o la whapeona na o atu ia whaalau tele i foile ata mo fio le tau punea fiafi whaftai lava mo le anua. Alo, whaftai. Le uolongo maua le whaafonga mai a Samoa o whaafonga mai le nipo. Julie, lau finangalo ma lau fisosoani mai fo il tātou porkalame. Wale ngata ile ne ia fiafi. Ia ma porkalame al sa afi al whai oa. Ia awa moli mai lama fo ilo finangalo fisosoani mai ma lau sao. Iso se porkalame lama le ne ia waunanga mo le toele angang whaftai. Tūlanga fo e peo na e a mai i le alanga upu mua. Ia whaftai tele lava. Ai pise i e lua vaenga o loa ngai ia le tala noa le alanga upu mua Julie. O le ala so fina ngalo i le upu le o le fali o whaonga ina le alanga upu mua. Ua mutia le ala le wa mai iai lau whaasoa o lo na winga ua iai se whanau ua so o ai ainga na lua i le vao o i tue lua o epise i o lau whaasole na mātango fie ia ma le vaenga la le na ua papa le fali o pe o lisin na vaenga o lo tuli loa i la ngā upule nei le ala so fina ngalo le ala le upule o le fali ia tali pe asu ia o tele i mauala puna o le fali ia o wa pe papa fali pe o se upo foile ave se i se pe o se ele foile te aona na oi e a foile pe fa mautu ia se fale na ia toe fai ia toe tu i lalo ia matua i longa na malo ia se me fa pena i la lava i loa iai. Whaftai. I fōringa e whitau ia ngā iai le upulea o se tau tua le leia le tangata wa matua. Fa pena i lau i loa ia ai le atua ia se langona. Tamau a inga le finangalo whaftai fo i wha marurua tu fo i ia ona o le fia maua lava fo i o ni fi ngota se tele. Ia e fisosoani le tātou mta upu pese i o le tūlanga lea leo se tuli loa atu ona o ia i nisi tūlanga e pise i o lo fia maua fo i e lau whalewa nisi o si whonga le taia fau ia se malama tele fo i outou finangalo e vele mala fua fo o sa mātou manatu ai whaaftai mo lo finangalo pe ona e sau no iai malo sau taua mo le toile ngang whaaftai tiule tu sai o lau fisosoani mai whaaftai so i fuia mai manuia de po whaaftai so i fuia ana kose ma lau whaaro lava lau fitalenga so i fuina o le maua atu le tātou wala ngā upu o lo whaatatia mai talo whai ia o le ne o le ato e whaalau ilo atu o nai ala ngā upu whai ngō fie lava e pise i ua ngangana so o ai ua o le ngata o na taimi e whaatino ai i whaalawe e fito i tonu i ai le whaonga ai nau nei upu ia pise i lava ua whai fo i lea o se o ni upu e pi tau te tau o lava i tupulanga tala vau ia e pe tau a mai fo na le nisi o tala vau o se tūlanga whaaulaula e pe e elo lato manatu fo na le e leanga wa lato ona tau te tala ai e pe la ka whaalonga ku ngisi fo e pe e whaiwhaina tō e lea ai ole me moni o lota fia ta whaalonga atu ni tala vau ai tau te tala mai upu ia ia e tele ala no u fisosoani awar ko e on ngai e maneia maneia lau tu upu lai pe ona tala noina o rana ngā upu mua ana ua mutia le ala ua papa fo il fali ia e lo talu lo a fio mai ma lo su mai ma le tala mai o au ia i tūlanga o whaala me la whai ale nei ainga
ua mutia le ala, ua papa le fali, ia, ona o lo fio mai ma lo tala au mai. O winga la o lo tau tuli loa i aranga upu ia ana. Ia, tonu fo i o toe wha manino fo i a wad, wha fonga anga lautelenga o lea tunu. O a mafua anga na fatua i aranga upu. O le ale mafua anga. A o a fo i o lanto winga. Ia, ma le taimi e wha au ngā ai. O na pise i o le tūranga wai ai le tele o whaila aunga fo i nei o na pō. Ia, o le awali fo i ele i longa o na le leisa la tau tua i le atunu. E le ngata o a inga. Ia a o totonu fo i o whainga anu. Ia pila ua mai fafonei. Ia lela ua whaasua whamatai. Ia o ngā pepese lole mea o ua whatau loto. Ia ai e le malama po fea tonu le whaalawe ave i lea upu. Ia e po fea lea whaalawe ave i lea upu. Ona whesa wa ia lea whaalatana whapenama, whetongi ai whaasoi o tua oia. E wa ave upu hoki a whai upu sa whai. Mai upu foi o amingo o whaiwhi au po o le wha e ina mai o matai po upo i whonga. Ia o whai ia sa whai ma mariu ma tūranga whapena. Ai o tūranga na e te tauana o le tatoaranga upu mua na ua mutia le ala ua papa le whali. Ia taluro o fio mai ma lo su mai. O le ale mafuanga o le alo na winga. Ia o le a fo le taimi e wha ngā ai. Ia o isi foi vaenga. O le si tatu oranga upu. Ia ua o le a o foi. Ma le mama ua lomi, ma le waa ua ngoto. Ona o au wha alolonga ma au te unga whatupu. E whawhelo e atu ni mafuta mai o le songa ya pawhelio mo muise a e le ngata ilea. Ia o na i o nevi usi e mafuta mai. Ia lofi ma lau ka mole o koe ku. Ma lo whawhata i telea. E fo ilaua whelo i mai se uso le ia li mo yuta tuli vai ta alo whalawa para. Alo whaftai tele la vai a te utau mai whatasi. Mese ko whaasoa i ka koar ngā upuia. Ioi. Ina ia whaasao i ka ko mea ngai whai mai ngā. Ia pese i o le whaamara mātili atu lea ana. O le whaasoa a tuli. Se le matango fie. Pe o le māua mai e tuli le isi vaenga o le tātou aranga upu mua. E alai i alo ma whanau. Ioi. E pise i ala tala tupele wanoa. E whaali mai ini o tō whinangalo. Tala peli, so e foina ma lau whitalenga. Se i toe a matu lava sina umanatu vai ila langa upu lea sa tātou tala noina lea songa fua. Wa longo i tuli. Ona o le tata. Whaamali atu. Lava ua misi a tea. A sa au toi whaalongolongo. I le polkalame pe o langa upu lea. O te manatuaina le isi winga le whaapea e mafua lea langa upu lea i tanga te tau. Pei o le winga la a o mai loa le tanga te tau le ituli. Pei o le vaenga pita sili leo na ti ngā. Ona ele na ole nā la e mafua ila langa upu lea. O se whaamatalanga pupu nā sa o mawaina mai i lau whai a onga ngana sa moa i aso. Matango fia tala. Māneia. Ia. Ona e o le maua tātou tala. Ai mise fo i o tātou uputu. O tātou angama tātou tū. E tāu fi ese. E le langu tasia fo i se taltonu po. Ai moni le leia. E se le ki ngā o tūlanga ia o le tino o le tamatane. Ai o ia ia na tāanga. Le anga o le isi tāta tau. E pe e whaatafa fo i nale le tūli. Ai ia malo le leile. E le tau tosoa la e le au toso ia. Pauale tūlanga na tā ofia i se lima. Ai pe ia alalana nga ngau le tuli. Ina ia
malo le iai le alu anga au tafa ma le alu lisi au tafa o le pa uvane le whaafonga anga le pa o le vai ia ona tata le muro le alanga e peia ona sila fia e le aini ano o ia vaenga o le e tauto e tupe o le tuli ia atonu e o te le whaasese ina foi ia le fina ngalo e longo le tuli i le tata e pe o vaenga ia o le alanga upu longo le tuli i le tata ia lela e pi e whaasoa mai e tala peili ona o tūlanga na anga iai ia a onga fo i nao na pou ia male manatu ale na leanga ele langutasia lo tātou tunu i se tali tonunga na fo ila no wha maramara mātu ele na pou ia e pise i o le whaiva o tuam vau ia e mawai fo ile isi winga ona e whai le mu e whai whae te ele ngata o le sama vali ia a oanga fo i whaatino ai le whaiva le na o le tuam vau ia po le tutuli manu ai vau ia po le o e seu lupe pe whana lupe ia e whai le mua a e fia vala aula e se isi o le autotuli ia e tele vala au funa le te tango a whapa o ia le popo ino lo tino pe a mise la au fo le tau ma fola ne whapa o e lo tino ia le nala e pe longo ai le isi vaenga o le autotuli ia i le tata a le foi la wa e whapopula mai le isi vaenga tau ole e ono ave fo ia le tal tonunga ma le lango ia i tūlanga ia ona e leo nisi fo i ia nisi fo a mise le whaia onga ngana Samoa ia o toi ina e whaafai le ina upu o langa nu a amilama e a onga ia e mise fo o le ofiso a onga ia o la tau ia ngafa mo le o ino ia mata upu o langa nu ai whaaftai telea o tūlanga whapena ia o le mea sili le nai te tāo fi mau ma e ui umaya e le fo i tali tonunga ai whaaftai le fo i lau o maua whata au wa aia lea ma u whaalongo le tali tonunga lea tala ai whaaftai telea mo le sona tāua mo i tātou uma ia ai whaaftai mo le whaasoa mai whaafeilo e te fo i a mahea lani le ngate le o uso rasta ele nise Hallands talo falama malo whaaftai tele lava ele whaatasi mai o le fo o mafta mai le sunga a fulutone tito ia whaatalo whaatu fulutone malo so i fumanuia whaaftai le whaatasi mai ia po ua maua le mai le whaafonga mai ana e tusai o le toe whaalau ilo ato o tato wanga upu ia ai talia pea o tō whinangalo ia e la to tu sei sia tato peselea ia mo le fa no fongo fie ino fo finangalo le nei te mo le afia si mo fa fon Feeling
Mātango fie fianga e pe ona mori atu pea. A wala uto fita whaafonga mai sa moa. Patalo whātu ia siria a meto. Lenga teile o lanu i whako. O mafta mai mālo sopo mālo se whamuia. Aftai whats mai. Whina ngalo a reisa whaia o lo o whapea mai sa o le whitalenga su whaina o lo māla malama whaile nā. Whai mai e longo le tuli ona o le tātā tui mālo fie. O le taimi o tanga te tau, whai mai a o loa i le tuli, le taina o le tau ua tinga. Ioi, le lai lango ina e reisa le mau lea, pea ona whai atu. Ona e tau fi ese a, ese tala o leisi tu, i le tātou watu sa e mua lama. Ai, au tātou malama le le uinga o mau ese ia. Ia, o nao tātou maua pēr fo ile ia i o le talitonunga. Ia mau tusalawa pē ese. Ai ona o le mea mau tinoa. Ia, ona e le tau sa ilia ini langi soifua po ni pine wha mau. Ia, le anga e tāua uma ia whinangalo ia. Ma le lai lango e reisa le wha manatu mai e tala i le mea sa a o ina e si ona whaia onga. Ia, o se tūlanga mātongo fie lea. Tātou te tau whaia o ina whaatasi i mea uma tātou te loto tasi e mai i eilau tō whaasoa a matu i eiso mātou tamai i loa. Ia ona tātou maua i aleo se me anga i eilu tātou langolango malo tātou talitonu. Tiuli leifi whatai, papa le whali, o se tautua matavela, ma se tautua wailonga i tutonu o le ainga talu o na o atu le nei tangata i tutonu o se ainga ua manuia i ai le ainga. Malo, whaaftai tele lava tā ua o tō whinangalo. E le iti le anganga whaaftai i le mātango fie o vaenga e pe o na tapena ma i ailu tō sao i a tātou porkalame whaisoo. Ia, a tonu o le nae ta pena mai se fina ngalo ana. Ai, se i ave asina manatu i le maulea e pe ona a mai e tala peili le ua lango i e reisa. E se lo loto mau a tala. Ia wa a manatu ia i le teime o lo soifua wa oina. Ia lona winga upo wa ova i le fase furu tau sanga taluai. Ai, o te whaafetai la uia. Ona o le tātou whelaflafo inga le nei. Pi usa mātou wha ma ite atu. Wa toe rewind a toa ai lau li pine lau soifua o ina tala a tono o se teimi e manatua fo ile suafa o si o whaia onga. I te tau ao na momoli e se whaafetai a tono po o whai i langi le fo launga si whaia onga. Ia e pise i o lewa o mea na ia o atu. Lewa fai mau sao mai le nei fiafi le tātou mta upua tala noina. O le tūlanga whaila nāu te whaafitai ai i lou loto mau ma lou loto matala mai le ta. Le awa toi foia i tua le tala noina o le mta upuna whaila songa fua. Ona o le whaangai e tia o lou anganga e momoli mai le mea sa o inai o le fast food tau sanga tatuai. E vai le matango fio le mea alofa i le nei aso. Aftai tele lama tala e tusai o le amai fo i oia mea moni, oia mea tāua. Le lau mau atu ia le fina ngalo ana kose. I lau fitalenga so foina o te fisoa atu i le upu na tu ina mai alanga upu lea ua papa le whali. O tele mai loa pe moni lau whaasoa atu ai tau na tu atu i na. O le anga upu leo le papa le whali. E whao ngā i se launga. Po o se o se whetalainga i se launga a se tula whale.
o pa ia mamalu le aso aua e pa ia sa ili mo mua le malo le atua wa sunu i le ele le whaatulanga ina o le nonofo o tangata Samoa i o la tutupuanga na atoa a fua mai ai le ala la fanga ma le ala la fanga o sina whaasoa whaale lava lea whaaftai lava e whao ngā i se launga a se whitalainga o pa ia mama malu o sunu i le ele le whaatulanga ina o le no nofo o tangata Samoa e o la tupuanga a toa mai ai e se le mautua o lo finangalu se ana ua e a maia lava ia le sootanga o le tangata ma lona whaasino manga e ala i ona ele i oe e mawhai ona ona sa saa tele i ai manatu i le vaenga lewa e whaasoa mai ana. I ai peta i wale o lava sa tātou teimi. Na isi le tāu o le sotanga lewa e toi wha manatu le neia fiafi. E mawhai ona whaalau tele i ai le tātou whaasoa. Leanga e tu saape o ni alanga upu e whaalongo ina soo. Whaao ngā i teimi o whaalawe lawe. Leanga e tāua le tūlanga lea. Ia. Ai e le aise me whaapea li ana o tauali i atu lau fionga. E le aise vaenga whaapea o sina whaasoa whaale lama lea. Lei e mawhai foi ona o whape nā uia ona o se manatu foi lea tātou te wha mawala loane ai tātou ai a vavane loa la le aunga o manatu ona iei lo leo le talitonunga i se to tele o tangata e wha longo i ai ma mātau i ai e le o sina le wha soa e pise i o le winga sina le i o na sina mea i titi o se mea le lava le atoa ai i laula o le awalu te sa ili loloto ili wasu no ile le fatulanga ina o le no nofo tangata Samoa se le matongo fio le vaenga le e saulava i tu atu e o mai lava i le papa le fari o wa le wasu no i ai ni ukapu ka losi talo falava ma lo so fo mnuia ya tu tamor punya lava fa aftaile fa tsimai alo fa tele atu niu ya ana kose o le nga upu fa nga se launga se tu la fale a matai se launga e fa pelo manatu ana ai me se fo le fa fonga anga Samoa o le nga upu le maliu sao fai le lava se taua fianga e fetau i ele nga upu elena se maliu e fa elena se sao fai e fatina le anga pe ona maua il fa soa Julie mo le so na mai Julie o se upu fa fetai se upu fa fetai na ua i longo na tausi ma muli tai ile sinu ina o le ele ile fatulanga ina o le vano no foai o tangata e ale ana o la unga nei o la unga le fale upolu o upu nei o la unga o fale upolu o se la unga fa fetai
awa e fai upuia i la ungo si. E fai upuia o la ungo si. E umalo na fola i tonga o se si. O upuia e fai mai e le ainga le na e si iai. O upuia e tali mai ai lau si. E whaafetai mai ai lau si. E a mai e se langona whaavi vi mai i lau si. E leo se whaavi vi tau whaase. Awa e le mawhai o na tupu i a mea ia. Pe a whai e le sunu i ina ala whale o le soifua whale tangata e la langa i lunga ele o na whaasino manga. Tūlanga moni ale na. Lea la ua o si nei le mafutanga le tane mo le whawhine. O na tutupu lo leo whaalawilawi ni tae au e taua iau na tutupu whaalawilawi. O na whemoria i lo leo le whetausia o ainga na lua. O vaenga la o le o upu o launga. O le launga whaafutai. Lea lava ua e o ai le tūlanga o lo whaitama. O lo titi whaitama. Ona o lea ua mutia o lo tātu wala. O le mutia lea la. O lea ua iei whanau o reu ngārila. Ua so ai, ua tau ia tamaiti. Ua pei o mutia o le ele. Lea na sunu i ele whaatūranga ina o le vāno nofo o tamaiti. Whaaftai ana il mea lea. Ua mau upu ai foi le si ufonga le taia faumala na porkalame. I ala ua whaasino mai tātou te whaasoa ia. Ona so o rolea. E pi ua whaatusa ia tamaiti o le whanau. A leo ngā li ua mafua ai ona whisi i tai ma te tala tonga talanga tā lea tunu. Ona oni whaalawe ua tutupu. E la ua pe ua wha leo wha apea i le mau tua o le tō whalo loto ta mau lea tunu. Na whatu ina upu. E pe ia ona mau so o i porkalame si ufonga le taia fau. O upu e whatu ai, e whatu e upu le ngangana. Le ae pe ona tautarangia e nisi fo o le nei o whainga luenga. I ana porkalame whaiso. Le tonu ala, e ngā lulu e whaatasi ai, ma mili u whaatasi ai, mea o le ngangana malona kalamba. Whaatasi ai malona whaonga aina, i winga whaaloalo, e māuarunga ai, le anganu o Samoa, i lana ngangana. Whawhelua e atu il whaatasi mai, ma le maafuta mai foi, ia, a le fionga i a Samoa, tiu pita le i a taua, ta lofa i lau fionga i le whaatil fitalai, ia, maa lor soi fua manuia, a tonu ua, manuia foi tūlanga o ngā ruenga i le nei aso, ia a le nganga fia, ia o loo maulunga leo ino le masina i le soifua, ia ma le tātou whaasoa i le nei a fiafi ma le mata upolo tautalangia, e le manato le ate tala mai le tō whai lau fionga, ia lango mai le tātou mata upo, a le whaatasi mai, maulunga ai le vi ingo le tua, ma le nganga whaaftai le whaatasi mai. Se lesa tutuila, tēne o lei awai. Whaaftai tele a se lesa o le mau atu o nai te manuia. Alofai. Ia, alofa tele atu. Tala tau anu, mana ol soi fua manuia. Whaaftai tele lava i le whaatasi mailenga telea. Ia, o whaatasi mail sunga ia ane tone whata. E vai are i le wha mailenga ua o aku ia au kauri i tone. Ioi, ta alusia ia manuia au tonga fitinga. Ia vave o na manuia lau suenga fo i se vaila au e onu te pe eil wha mai le na o le korona nga ua o aku ia au kou se o kou i kulang. E le o le korona e te o na aitone. O le korona le wasau ele o le o na le la so makako le korona le o le o ngā e pepese ele o silang. Ai whaaftai tele atone o le nai manuia. Ana kose ma le isi fo o na whinangalo wa momoli mai. Sa momoe mamanu e le fati. Ai sau mana e atia. Se tasile na o ngā upu. Se so o atu ila ngā upu le tātou te tala noina. Pe a. O le alfa leo ina o le pe a lea ana.
whaftai. Ia, o tūlanga lana, o le whali, o le taunga lea o le isi vau, o le mutia. O le mutia. E le mutia e tupu le tātou atunu e ta o le whali. Ia, e se alalo na tupu mai le mutia ua masani ei tātou. E le o luma whale uma fo o a inga e o lai le whali. Ai pise I ua wha winga wha pena e toi ina e au ngata mao le atunu na whatu ina upu o le ngana. Ua papa le whali. E wha te tau le istanga tau si a inga. Tupua le wha ravlave. E vai atu ia le neitu o le a inga o sau sko inga. Sau e soli mai e pi soli mai le mutia. Ua wha atusa whana ua mutia le ala. Fantasia ila ma le vau lea. E ola iru ma whale o ainga. E ponga whena mai ola iru whali. E pi ua atusa ina ua papa le whali ilo sau so. Ua papa le whali ilo sau so I whala velave. E tele alo ila tata o le niu. E tele ele me volele o le sawa ilistalinga. Ia fuki lo loa iliskalinga. Ia pe whaatino le muang isi ngana na ua. Ia e ar whaarulave whaamisi. A tau ar whaarulave na ua o whikaui a sawa ule whikaui ia. Ai o upula ia. E ave I le tangata o si ainga. So se whaarulave a e whitaui. E le whaapela o se lima maa losi o le to ina le na. Ona a umanatu fo ila I tu ai ngā tūlanga whapea. O si ia a sa mo yeso ia. E tasi ale ie. Tasi ale tonga I sa ili. Po le tonga fo o lai e lalo tō whanga. Lalo le moenga. Susu ea. Se I mai. Aluloa. E le tau tuli se ia maua se fia feta la. Pe fia se launi tonga. O nafto alu lea. O le osi a ingan tonuna. Langa iai upu o le ngangana sa moe whatinua. E le lei le mativa whesanga ai. Si mea la ititi a lea, si mea la ititi mai lea, si mea la ititi ua tue lea. E lava mea na e whai e le whalulawe. Tu sape le maa ona. Ai maa ona loto. E malie le maa fofau. Ona o le sootanga lea un wha amanatu mai ana. Sunu ia inale ele la langa I lunga le tā ua o sootanga. Whaasino manga. Tupu anga o tangata. Sel tā ua upolinga ngana. Tā ua manatu e sotai. A raisa, wha mole lama so e foina. Ua ngalo ia te au le winga o le aranga upu lea ua solo le falute. Le lei. O le a o tātou o a iai. Ai se tau wha mai a tula tā ngā upuia raisa malia ele fina ngalo. Ai o tele I alu ese mara no fore nei ma o wha tō whātu. E kau ke o e wharuke nanga. O tūlanga lana, whaafetai tele mo le whaasoa tiuri, whaafetai mo le whaasoa tala, le ngatai lea o raisa, ana, ia, ma le whaafafonga anga le atunu. Wa oa ni manatu o tō whaasoa mai. Ia tātou te mawai se whaamawhana whananga. Ia mali loa o tātou mea sina e ala I le tātou ngangana ma tātou upu whaaloalo. E pēsi e ave le oti. Whetau ia I le upule nei. Pēsi e ave le sao whai. Leanga foi. O le sauso. O le ngaka I aso whaangau. O le ngaka I sao whai. O le ngaka I maliu. E sau lava ona o le usi ainga. Ona avelo le o le upu whaftai lea. O le upu whaftai. E whai mai si e ave aile anganga whaavivi. Ia, ne anga e pise I o le lanu le nā ma le nā tura le nā o whalu upolu ni aso. O le whaavivi kau whaasee. Ai o anganga o ta maa na mua na whawhatu upu nei. E ave sa o ai le anganga wha maoni. O le whaafitai. Le umutia le ala.
a o lo so ua papa i fali ngai luma fali. Ia, ona o lo tau si ainga ma lo tala au so mai i whala wina vi fai. E pise o si whaasoa le nā le si ufonga le tai au fau le tātou aranga upu mua. Aranga upu lona lua. Ia, o le taimi o whaaloalonga, e ala i tau mawhitanga. So se whaaloalonga lama o talitonga, o whetoa i moe ngā lafo ma i o au afa, ua tatala. Ia, nā lorole le tau mawhitanga. Ia, ona whailole o le whaatau o le whalupolu. Pe whaifo ni wha tauia la i le taimi le nei. O se wha i poiponga. Ua ao fia le pa i o le atunu. Ia ona alolole ai wha alolonga ma anga masani o asfa pia. Ai amai alola. O le mea monia. Wa iei whala vela mea Samoa e te whaalonga i nei. E kaulea mga ia se la unga a matai le whaleuporu. E pise i ua tofi mai ele ainga le tangata e whaia le whaafatai. E leiru po whea mai ele wha Samoa. Masalo le ia le tangata le na whaia por kalamere. Ia sa oai i le tala no whaalongo iei. Ia o se whaalawelawe fo ina tupu. Ia wano wa ai pi wau iei se me o whaale tonu. Ia ngā whaapea mai lo leo o le toi ina sa malo tonga. Masalo oe ke le ike i fua ngai ke i laro se paipa. Ia tūlanga lan tonu tūlanga whaapea nai te tauna ave i whaalawelawe i e whaapea pi e tofi i tangata e whaia upu muli muli. Ai o se launga whaafatai fo, o vahenga o tūlanga ave ele whaafatai. Peila o le tātou waranga upule na ia, o le amato fo, mo le mama ualomi. Mama ualomi mo le wa au ngoto. O upue ave ele nganga whaafatai o na o le maa ualunga o whaaloalonga. O malie le loto i le whaaloalo. Ua le ma whaitaulia tau mafa. E le whaapea ni upu fo i e whaatino e mama maangi a ka mea ai amai ngaka ngofore ma koe lomi lomi. Ia, ai awa ai fo i la ile. Ai awa ai fo i la i ango tau mafa fo i e to ina yaso ia. E wa mai le talo na peile lomi whapea. Ia nga whako atu urole il fofonga. Ia, e sao fo i pea tātou whaui. Ai leanga la. E le whapea maira ngā upu. Ia, ma lau mama e mua lomi fito a mama. Ele, o le mama ua lomi. O lona winga, o lomi le anganga whaafitai ma le anganga whaanga e tia. O na ua malie le loto. Ia whatase e la ma le waa ua ngoto. Tūlangana, wa la ula le whaaloalo. Ua ngoto le wha moe moe i le anganga whaafitai. Le anganga le waa o le loto. E le wha pēr lai tau tala na ngā opu i me whaitino. E tau tala i lo malie a to i to tonu. Wha leo mai e le whaafitai. Ia, o le anganga le na, o le launga whaafitai. I so se whaalolonga. Ai wha ala upu e te wai. Ia upu whaafitai ia pe a whai o se maliu. E wha pēr nā fo i lai le sao whai. E le mawhai o nā luaru noa se e au noa ma le awhi ane i upu e whaatino i ai e whaasino i whaalawilawi tō pito whapene. Ia kai peila o le nei. O whaaloa longa e le nei aso. O wā le whaafotutupu mo le whaafotu oli. E te nane foi o le sao i matau e pe o nei ai whaaloa longa. Ia, lele a ua tau se sami. Lele ua tali le sua. Tau ma mawhala u whai ngā luenga le tua. Ua o mātou mā o ona fo. O le au mātou fo. Ia ma le anganga whaafitai. Ia te nane fo o le wha ua ngoto. O upuna. Whapea fo i la o se tūlanga o maliu. Ia. E te tau fo e auna. O ai upo e whaatino ia. Sauninga whapea.
fa moe moe o le nei aso. Ia, wailu mo le atua so matua nganga whaafitai. A minga le atua le tamao le ainga. Ia, ia mausi no fuanga le langi o le nei aso mau ti iunga mau wha alolonga. Le lea ua mutia le ala. Ia, ona o le vaai i alu ma whanau. Ia, o le nei fo ila maita watu ilo su maima. Ia, on whapena ia leo. Ana kose. Ona o loo fia e whaalongolongo ma pue lo fonga o ina ngana Samoa. O lea la o te moli mana o tua i pei eiso o taimi e wha malama ina ai upu ale uso i alu isa wha mausili le vai aso na te nei. Na lafo atu ilo na winga tangi le pō mate. Maybe next episode. Ua ngalo ia tia whaafitai wha manatu mai. Ia pea alofangia pea le atua le ola o le au auna. E tenane fo i o loutou soifua. Ia o le a tau mawhai ia i ai o te langona o le sila nei upu na ua umo na tau talangia. Ma fo un tātou whasoa i ai. Sa loe le i pay attention le leilu isa i le temile na. Ia ana o maitau atu. O leo to se fut mo le 4 minute o le tātou porkalame o lo tutoi. O leo ua luas fut mo le 10 minute te ainele i tūla se fulu. Ia e whatalo whātu le whatasi mai o tali siaki hiku pai. Lenga te ilo le whawhelo ai mo le whatalo whātu le whalitua ia Waolina Brown. Talofa lava. Ma lo le soifua manuia. Ia whawhate telefo i lo tō mafuta mai. Si mo le whawhonga si tātou peselea. Ama hai ana le peselea. Ia o na o atulea e tūlanga o le alanga upuna fisilingia e le whalitua ia reisa. Whawhatai. Si mo le whawhonga. Taloa I fea e mao lava I le vai e pe o upu o le muanga ngana Se ilunga e te mo I lo whala Pe manulu te mo e mawhanawhana Pe o fea o le nei lalolangi Te au mawai te mana tua lo atu nuu moni Se ilunga e te toe fo I mai I le lau ele na fo I mai e le atu e whai mo tofi Hoe Samoa tu pea tātou pespesenga a whai pese sui filoi. Ia ai se tamu whai tu pea e whaamalia whina ngalo e pe o na tālo sanga mai. Ia I nisi fo I o alanga upolo tātou o tunu.
ia ona o le wa mai tau atu ia to se fu mar fa minute o lo te toi o lo tātou fa saunga foi ma le ala la fanga i le nei po e ala i le tautua no whare wale zero si whanga le tai o fau. Whaftai tele la matone ia i le whailoa i mai ia alo whatele atu i te reuso e tena ne whai o le whare tua ia ula ma na i o lualo. O tūlanga reisa e pe ona whesilingi ai le pule nao le solo le whalute. E le o se upu e whaasino i se anganga fia. Ona e pise i e ala lama ona poto a inga i ni whaana belabi. Ia, ona o leo si o singa o a inga. O tūlanga lai ai. A umalo na whaisi sao whanga ma ua sila tonga foi ale a inga i tūlanga na tapena ai le whaana belabi. Ia ona wane lo lea wai pise i o le ngawha le nā o tamaitai. O la tau e whaamao popoina i a tonga o se whaalamelame. E le ngata o le fuaina ia o le toe ngauina o tonga. Ia ma tā ai whaifusi tonga. Ona whaaputu lo lea i se vaenga o le whale ua tapena lama e whaaputu i tonga. Ia se ia tae awa ena. Ia ona ma si i lo lea o le a inga i se mori se si i se whaaramelame. Excuse me. E whaalongo ina lai ale whautuanga a loo mātutua. Tamai tai mātutua o le a inga ua tau matua ina. I teine tala vau ma tamai tai o le whaaputu whaalelei. Ma ai a tonga i solo. Ma ai a taui i male pelepe. E iele mafua anga o le tua lalo le na. A umalana whaaputu i a tonga i. Ia. E tau la le whaaputu ngā tonga le na o le whalute. E pise i o se mea o whalute i aia. O whalute i ai tonga. E talatu tadinga ma talatu ngutu ana mua. E pise i e te tauana i ai nisi ai mese la mai le tupau ta mai tai o le ainga. E te tauana i ai nisi e momoe i talane o le mele yele whaaputu ngā tonga le. E pe e li atino o tangata pe solo le whalute tonga leo. Ona e whaapea le talitonunga i te mi umamai. E iei le mea tua i ai. A solo la le whalute. O lona winga o le whaaputu ngā tonga leo. Ia pe wa solo i lalo. Ona maa le pelepe leo fusi tonga. Ia. O le tūlanga ala e te tau ona whai iei. Whai iei ni tala. O le mena na sawai tua ai te mo mai. E le mai te mai tai ai mise fo o se ainga. Pe a solo se falute tonga. A o ta pena se fa mo se ainga. On fai lole i o manatu. To e teu po le ase. Ina ia awane i tua i se tasi. E pe e fa ali a mena. Ai ua whaapitoa la le whaonga ina o le. E pe ua ave i tū maanga na tātou anganu. Ua sola. Ua mou. E whaatusa la le mou o tū maanga ia na tātou anganu. I le whalute tonga lea. Ua solo. Ia. O se me whaanono ai pe a whai o le anga ngana pe i lea upu.
leanga e leo se upu e maua ai ni tūlanga e fia ai le loto. O upu e whaaonga i se ala whaanoanoa. Ne fo i mori mai le tō wha le whionga i a Samoa. Ma alo lava le whaasoa, whaaftai mo le au nanga. Manuia le fiafi, uso toi titi umal porkalame, a ita whatoa au mga sorry. Talo whai. Ia, o le mautua, o le koko Samoa, po le kofi a e wha mawhana whanai. Ai ono sai ngā ruenga, ia e tua le lei lava. Ai whaaftai tele lava mo le lango mai. Ia mo le fsosoni mai le tātou porkalame. Manuia ngā ruenga o le nei pō. Ia puipuia manga le lei lea tua. Wha mawhana awa le maluru o le nei fiafi. Ia te nane fo ia wha mamau popo ngā. Ina ne ia fia ina, ne soifua a o fia ngai mga ruenga. Tātou whailoa i se tae o mua whaaftai. Ma loli mua whaaftai tele lava i le mawhata mai o lo whatele atu. Ia tūranga lana, e peo whaatusa i ai le mou atu o le sua malie, ma le tāua, ma le matango fie, ma le mamalu o tū maanga Samoa i upuna o solo le whalute. Ia, e pise i o le fisoso ane atu le nā reisa. Ia te nane fo o le whaafonga whita mai e le atu nuu. Ia e le tātou porkalame i le nei ia fiafi. Ai e pei o le toi whaamanatu mai a ana i le whaafsili mai o isa i se tae au o tea. Ia o le mea moni a ana. Ia e leo se ngalo si o le matua i ngalo nimo ia tea. Ai whaaftai o leo whaamanatu mai. Ia o le ata pena mai ia i le asfareile. Ia ona o le asfareile foi. Ia sa fuafuaina i se porkalame se tasi foi o tina. Le tina whaia onga, le tamaitai whaia onga i tengi umamai. Ia tangi tominusi. Ia pe uaufo mai lavalona soifua e fief soaswani mai i le tātou porkalame o le sa afi o le whai oa. Ia e pe ia on whai atu e le whaapitoa me ne o le anga nuu i le tupao ali i po matai. E le ilanga e te tau ai so stangata o le atu nuu. Ona iai so na sila fia. Ia e mea foi, ai mise foi o mea na mai tawina i a o soifua mai e nuu mafio anga. Le tautua e tutono a inga. O mao tau whaafengainga. E tainane foi o tau warumanga ma tau fianga a fio anga. E te tau ana mai tawina le lei. Le foi la ua a e aise manatu fia fisosoani mai o tina whaia onga ia tangi tominusi. Sa ia ni manatu mate a mate las froilo o lumana inei. Ia pita iane ia no nisi foi o tutu noa. Ia matutu ngi o tina ia ole atu isa ili aise malamo mua ia masitai au i taimi ula ngā solo mai pea. Ai ole ata pena mai la iei ana ia e toi whaamana marama atili le vaenga ia po ngā whea tupunga mai le me o le tangi o le pūmate. Ia o la fo ini a o onga mo i tātou ia e maua mai le vaenga. Tolu sifuru ma le tolu minute lo na winga toi lua sifuru ma le fitu o na tāne o le sifuru ma le tasi le toi ono minute o le tātou maaftanga ia usi ma le whaafonga ia Sam Tukum malana whaafiafianga. Sitting it out family. Give me a kiss, say goodbye, my dear baby. Leave me alone soon, I don't care. Say, oh, tell them now, you're sitting it out family. Soon I hear all over what I love. You hit me first, oh, tell them love me. Say, oh, tell them now, you're sitting it out. Give me a kiss, say goodbye, my dear baby. Leave me alone soon, I don't care. Say, oh, tell them now, you're sitting it out, family. Soon I hear all over what I love. You hit me first, oh, tell them love me. Say, oh, tell them now, you're sitting it out.
Si u fonga mātango whio reli kāu poe Samoa, Sam Tukun. Ia ua whai ua toi fo il tātou por kalame ili nipo. Ai mō lo tō whinangalo whasoa mai. Pa i o lau mafuta e tainane fo i o wōma paanga e pe o na māsani ai. E te tala mai o tō whinangalo ma o tō ta ui teo mau. Ia le ne ua o ai. Ia le tātou whelaflafo inga ili ne ia fiafi. Ia a o le nganga fia e ta pena me o tātou whaia. Ia ina ia vi ia ai, ma maua ai se vi inga o tātou tua whaftai atu ana. Ia e mi se foi o Raisa, New Kapu, ia o Samoa, o le tamaita ia Tala Peili. Ia ma le loa lava Tuli, o le atunu una whaasoa mai, ia ua le manatu atu. Ia ai o loo sila fia le tua ai mō le nipo ia o le nganga whaaftai le na umaona tātou whaia se mea ua mātango fie ma whaamari eina ma launga ta si ai o tō whinangalo a so mātou whaamoe ia ave ia lea ma vi inga o le tātou tua e whaamalurua tu fo i se uso lefto a mawhita mai u whae u tātou por kalame ai u te whaatalofa atu pēle nganga whaaloalo ia i lau whatalenga tā ele tui a sopo ma lolso i fo manuia i lau tō whaale tamatua e whapea fo i talala fia mai whanga sia tāro whalava ia e ene manatu ia o lou tō mafuta ma whatasi mai ia o le nganga fia le nā i le nei au nanga ia ai ona o mahea fo i teimi whaatūranga ina o por kalame o Facebook Live ia o la tātou le mafuta umiai ia mātou te le sola foi whaai a veloa ai au foi ona mātou whaaftai atu ona olo autou whaasoa mai ia mana mafuta mai tātou talo pe i le atua foa i mai ana mea alofa ia tātou te maua ai ona tamau ainga e ala i lo tātou tue tō manatu i mea o tātou wanga ia o tātou tū ia ai mese o me mamalu ai o tātou mea sina leanga o tātou tofi o ne soro falute ai mātou te whaamalu lua tu fo whai o le asau tō whaafonga anga ia po upa o papa i sau tō whaafonga mai sa mātou tautua ia mātou te tālo sangaina pēr o tō wanganga whakerisiano ina ia malu ave fale ia ma ia fale o le atua so lo tō whinangalo whaatupu ma le whaatamali ia o sau tō whautautanga whaafalu polu ia e mangalo ai so mātou le atoa a o le nipo tātou taloia i le atua foa i le ona manuia ia te utou uma ma ua se whainga malolonga tō malie ma le file mu mo moli lo tō whiua soifua i le tae au mua tātou vivi pēa i lo nā lofa i le au noa whaaftai uso i le mawhita mai ia ai ona o lea a wha umal tātou por kalame ia lofa te le atu ia te o le uso manu ia o tūlanga nā o nei fo ia fiafi ma le mātou tautu atu ia e pe ia ona o mātou ngana i pēa e sa ili se vi inga o lo tātou tua ia mali e ia lana whaafonga anga me o tātou whaia le nei fiafi ia ma ia tū mau pe ia te ia nei o whaamavau a o le nei pō ia o la pō ai ili tātou pō au tō una nei o soi fōina se tō sua whaatasi ma le sunga le lia o au ia tuila epa sua whaaftai sua o le tātou insinia wha soifua ia ma ia manuia le pō sa amoa soifua